ntxhais xwb tiag. No koj khoom loj loj thiab ncas ncas kuv los kuj xav sim seb zoo nyob npaum cas thiab. Kuv tiag tiag lawm ces kuv yeej tsis muaj hmoo ntsib cov loj loj li no li as. Kuv ntsib tej cov niag me me yuag yuag ntev ntev xwb. Ho kuv ho tsis muaj hmoo ntsib cov taub hau loj loj li no, loj los loj ntev los ntev ho no ua no ntshai daig nkaus xwb, ntshai tsis ntxim zoo nyob no na yom. Ces thaum no nws txawm hle tsuag tsuag nws cov khaub ncaws ntag lais. Ces cov niag khaub ncaws nyiam nyiam thiab ces muab hle tsuag tsuag ces nws cia npuav nkaus kuv tus yob. Ob peb nqus ob peb nqus ces kuv teb nthawv teb nthawv rau saum nws lub qhov ncauj tshum qa tib si. Ces nws ntawd tib tug niag npau qau rawv na yom. Ces thaum no nws txawm tig loo los rau pem kuv na. Ces kuv tsawv nkaus nws ob lub mis cas ob lub niag pav cas thiab loj dai vias. Ces o, kuv txawm sawv tsees tsa hlo taub hau los. Ces kuv muab nws ntxais, kuv muab nws ua li no qhau pw kiag tuaj hauv qab na. Ces kuv muab nws ntxais mis kiag ces ob peb ntxais ob peb ntxais yaim pem nws tej me qia ntsej pem los rau tej me qab pob tsaig los rau tej me hauv siab ob peb ntxais mis ces nws cia li pw tib tug me nrhab ceg kuv ob, ob, txij ntawd kuv txhib tshiab dhau mus tsuag tsuag, toj tsis tau li na. Txij ntawd, toj tsis tau li os no na. Ua cas thaum no nws cia li rhua tshe kuv rab yob los mus hlob los mus ntsaws nkaus rau nws lub qhov paum na. Ua ho niag poj niam no mas tos nws nyiam hnav sawv sawv thiab, yus pom nws kwj paum tog tog, tej lub me pawj koov vos npaum nkaus li lub me sab cib los ub, khoom mas loj thiab nchav thiab o wv xwb. Thaum no kuv muab qau twb nkaus rau ces kuv muab rub rhe, kuv muab kiag ob sab niag ko taw ntawd tsa hlo na yom. Kuv rub rhe lub niag taub hau ncoo, kuv poj niam wb no mas tiag tiag lawm, yus muab qhia txog yus poj niam thiab yus ces yus yeej nyiam aim ua da pob tw siab tshaj pem taub hau na. Ces lub niag taub hau ncoo ntawd ces wb yeej muab los tiag pob tw xwb os. Ces kuv muab rub rhe niag taub hau ncoo los tawm tib lub me siab tsawv ces kuv muab kiag ob sab niag di paum ntawd ntxi kiag saib na yom. Ua cas di paum o wv ho voob qhov paum tag li los. Thaum no qau tawv tawv thiab ces maj mam muab qau los mus txhuam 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 ob peb txhuam rau ces nws cav tej qhawv ceg tej nrhav tej qhawv ceg tej nrhav na. Paum mas loj thiab dawb zoo nkauj dhau lawm. Ces kuv cia muab ntxig nplho rau ces maj mam ntxig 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 mus ntxig los ntxig mus ntxig los xoom xoom kiag ob peb teg xwb ces kua ntau tiag tiag lauj. Kuv ces tej niag tswm tej niag tswm hlawv hlo wb hwv wb hwv rau ces thaum no ces nws txij ntxawm zoo nyob dhau lawm. Txij ntxawm mus tob tob lawm na. Zoo nyob dhau. Thaum no mas nws ua pa tsis nto li ho, huas pa lawm huas pa lawm xwb na. Ces kuv muab nws tsoob ceev ceev tsoob ceev ceev cuag li ntom nqaij ntawm luag cas na yom, nrov nrij nrij nrawj nrawj lossis nrov nploj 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 no rau xwb na. Nyom hlawv hlo xwb ces ua nws di paum kwv co ces yog thaum no ces zoo zoo nyob ua nws phev ces txuas ntso txuas ntso rau hauv, ho nws ces ua duav chom cees ntxob tuaj rau yus xwb na. Thaum no nws hais rau kuv tias, ua txij ntxawm zoo nyob dhau los koj ua li cas rau kuv na? Koj twb ua li luag tej txiv neej thiab xwb cas koj yuav mus txawj ua tau zoo nyob ua luaj li. Kuv txawm hais rau nws tias tej zaum koj tsis nco qab saib kuv ua txawv lwm tus pob, vim kuv ua zoo nyob nrog neb. Nws tias, hais tsis mas kuv tsuas hais koj tiag, ua cas koj yuav mus txiaj paum tau zoo nyob tag npaum na yom? Ua, yog tias kuv tseem tau ib tug txiv zoo nkauj thiab mas ntshe kuv nquag ua tsheb ua mo rau noj heev. Poj niam lub suab qab zib thiab poj niam txoj kev dag ntxias peb txiv neej mas lawv yog hais li cas ces kom tau yus txiv neej ces hais xwb thiab yom. Ua cas thaum no kuv muab nws txiag ntawm ib teg tag nrho na, ces zoo nkaus lub zog cas ntaug nphaws thiab. Xav zoj tias, o, tam tseeb ntshe yuav muab nws txiag tsis tau ib lwm txiv pob los lawm ne, tau tsis tau los ua tau tau rau nws ntag no na yom. Ces thaum no kuv muab nws ntxais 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 mis ces kuv lub qhov ncauj ntxais mis thiab kuv ob sab tes mas zuaj ob lub mis pem tag zog tag zog, zuaj kiag tom ob sab qhov tso ntawd los mus tuav kiag txij thooj mis o ntawd los mus zuaj kiag nyem kiag zuaj kiag nyem kiag. Cas niag poj niam no tsis tau muaj txiv tab sis thaum koj muab siv siv zog nyias sis nws tawm ib teem dej ntshiab ntshiab rau saum lub txiv mis na. Ces kuv cev kiag kuv tus nplaig ntxhib ntxhib mus yaim kiag, tej yaim tej yaim tej ntxais tej ntxais, muab kiag kuv tus nplaig kauv kiag nws lub txiv mis. Ces nws ntsaj mos mos ntsaj mos mos, Ob, txiv ntxawm rhiab kuv dhau lawm na ha. Cas koj txawj ua tej thaj txawv luaj li rau kuv na no na. Ces thaum no mas yus yeej txhob txwm ua kom nws kua paum si ne yom. Thiab hom poj niam li, hom txiv neej laus li laus taws li peb hom no lawm ces thiaj paum tsis txog zog na. Vim peb yeej paub hais tias poj niam mas poj niam nyiam siv zog xwb os. Tsis muaj ib tug poj niam twg koj yuav maj mam tshiav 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 koj lub taub hau qau kom nkag nplho nkag nplho rau hauv xwb yuav zoo nyob na. Hom txiv neej coj li ntawd ces tsis ntev xwb poj niam ua nkauj fam tag li lawm os. Ces yog hais tias koj txiag leej twg es koj yim siv zog ntsaws nkaus ntsaws nkaus ho, luag tej hais tias ua dab tsi ua kom kawg paum kawg ntsis, tab sis kuv qhia nej hais tias lawv kev sib txiag mas lub paum koj yeej paub hais tias kawg lawm, tab sis lub ntsis xyov kawg lawm los tsis tau na, xyov puas tau kawg lub ntsis na yom. Ces luag tej tias ua dab tsi ua kom kawg paum kawg ntsis na no, tab sis mas yus ces yog kev sib txiag ces kuv qhia nej tias hnov tsis tau li na lub ntsis na. Ces thaum no ces kuv siv zog ntsos rov qab muab nws txiag dua. Ob peb txiag ob peb txiag nyom hlawv hlo nyom hlawv hlo ua nws ob lub niag mis pem theev theev koj muab nthawv ces teb theev teb theev ces mis pov rhawv rhawv pov rhawv rhawv. Ho nws pw lub niag taub hau laub ntxim thiab ces nws ib rua ncauj ib rua ncauj ces cev loo ib tug niag ntiv tes coj los mus ntxais thiab. Ua, thaum no nws ntxais nws ib niag ntiv tes ntawd nws cev tes los xuas kiag nws lub pauj paum thiab xuas kiag kuv rab yob na yom. Es thaum no kuv mam pom nws cov rau tes ntev ntev cuag cov niag rau miv na, cov niag rau miv na, los sis cov niag rau aub na. Tab sis muab zam xim rau cas zoo nkauj tes dawb dawb tag zog ntxim npuas qau thiab ntxim hlob yus rab qau tiag tiag li los. Ua, peb txiv neej mas ncaj tej tug poj niam tes taw dawb dawb li no thiab lub me qhov ncauj los ntxim ntxim npuas qau li no mas peb txiv neej nyiam heev os. Thaum no niag pom kev lag luj hauv kuv poj niam wb chav thiab, ces kuv thiaj mam pom tau hais tias ho poj niam tes dawb dawb es ua rau tes zoo nkauj no tuav nkaus peb rab qau es tib rab me qau liab ploog ho tes dawb mas nyoos hlob mas lawv tam tseem cas yuav mus zoo tag npaum no. Ces tes los ces nws txawm los xuab kiag nws lub niag pauj paum ntag lauj. Ob peb xuab ob peb xuab ob peb teg ntawd ces nws rhiab dhau los. Txiv ntxawm puas tau tag na? Zoo nyob dhau los. Nws ntsaj los ntsaj hlo los hlo ces thaum no yus paub hais tias zoo zoo poj niam nyob rau hauv. Poj niam no mas thaum koj muab nws txiag zoo zoo nyob mas nws yeej nyom raws nws lub pauj paum thiab nws txawj txawj ntxov nws lub duav tuaj rau saum no kom tib lub me ntxuam duav siab tsawv na yom. Ho lub pauj paum ces tib lub me siab ntshua ntawd no na. Ces thaum no ces kuv siv zog ntsos muab nws ntuj ntawd nrov nplij nploj nplij nploj nplij nploj ces ob peb nyom ob peb nyom ua nws qau nploos plaws rov qab muab nws tsij nplho rau hauv. Ob peb txuas ob peb txuas phem rau ces ho yog thaum no ces ob teg ua ke ces zog tag nrho los. Thaum no koj tsuas hnov koj lub pob ntseg thum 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 no mas yog dhia ceev tsis ceev li, koj lub pob ntseg ces quaj nrov zib xwb na yom. Ces muab kiag kuv sab niag tes los rau kiag nyab ncoo, ces nyab puag tim saud ces nyab ces muab kiag kuv lub niag qhov ncauj coj los mus npuav. Ces cov niag no yog ho niag tsis xaiv kav los sav tau tau ntxhi kawg, tej tug zoo nkauj npaum no, yus niag laus tawm hnub nyoog 30 tawm xyoo no ces nws kab lav loo yus na. Nws kab lav loo yus ne ces yus yeej hais tias nws kab lav yus los yus yeej kab lav nws thiab na yom. Ces thaum no wb sib txiag tag ob teg ces sab kuv tsawv thiab ces kuv txawm pw pw zog kom yus los siav saum nws plab na yom. Ces kuv txawm hla lo nws rau sab tod ces kuv pw nthi tib tug me nrhab ces kuv yog nqhis los nqhis dej ho thaum no ces qa qhuav tag li los hws ntws si thiab ntag. Ces thaum no nws txawm sawv tsees, kuv rho los kuv rab qau ces nws sawv tsees los zaum kiag na, nws tias ua txiv ntxawm koj mas phem ntau tiag tiag yom, koj tsis paub tias kuv zaum li no tsis lawv tsis lawv rau hauv na, ib pliag koj daim pam ntub tag kiag li os. Kuv tias kav liam mas. Ces thaum no nws txawm sawv tsees los ces nws hais rau kuv tias no txoj phuam pas tais nram twg lawm? Kuv tias txoj phuam pas tais xyov a, nyob nram thaj txag koj. Nws tsawv nkaus txoj niag phuam ntawd xa tib tug, cas peb muaj ib tiv niag dej txawb rau nraum lub niag rooj haus dej. Nws cia li laub kiag qhov dej ces zawv tsuag tsuag txoj niag phuam ntawd, kuv xav tias coj los ua tsi na. Ua cas txoj los txog ntua ces muab kuv rhab los kiag ces cia li so kiag kuv tej me qab noob qes ntawd los mus rau saum kuv rab yob lub taub hau na. Ces kuv mas tiag tiag lawm kuv yog ib tug txiv neej tag tag thaum kuv tseem hluas. Ces ziag no kuv txawm muab poj niam aim li no tag no los kuv rab yob lub niag daim plhaub ntawd yeej rov qab los rau saum no lawm no na. Nws zoo li cov txiv neej uas tsis tau pawj xov na, vim rau qhov tias kuv txiag poj niam lig lig na, los sis yog kuv tab tag kuv tau ua poj niam na yom. Koj thaum ntawd kuv qhov tag thiab tsis tag los 18 xyoo kuv yeej tsis tau txiag ib teg paum li na. Ces thaum no yus yog neeg loj txaus laus txaus ces koj mam li los aim poj niam no ces koj daim tawv ntawd hlws thiab mas, hlws tab sis thaum koj aim tag no ces koj daim tawv yav nrad rov qab tuaj rau pem no dua lawm no. Ces nws hais rau kuv tias cas kuv ho txawv tshaj lwm tus txiv neej. Kuv tias txawv cas no? Nws tias cas zoo li kuv aim koj thawj teg xwb. Txiv neej se thaum tsis tau ua poj niam se lub kaus mom no hle tag lawm, tsis tau hle lawm. Tab sis thaum aim poj niam tag ces kaus mom hle hlo sav cas koj es txawm ua poj niam tag los koj lub kaus mom yeej rov qab los npog koj lub taub hau yog li cas. Ces kuv lub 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 kuv txawm rau nws tias nyab, peb cov no ces yog cov ntsib kiag poj niam yuav kiag poj niam xwb mas twb tsis tau aim hluas nkauj li os. Kuv ces twb 18 xyoo kuv mam li aim poj niam ces kuv thiaj tag npaum no lawm. Ces nws txawm rau kuv tias ua, nws muaj ib co txiv neej li ntawd thiab ntag. Tias tsis muaj, ib txhia ces 13 14 xyoo xwb ces twb muab poj niam tsuas ntsuag los ces qau mob laug tas na. Ho peb cov no ces yog cov tiav tiav mam ua ces thiaj li tau tej rab taub hau loj luaj nkaus lub nrig os. Yav kav ces luaj nkaus ko taus na. Peb cov no mas loj txaus txaus mam ua. Nws tias tos li yog txiv ntxawm yom, koj mas koj aim paum tau zoo nyob tiag tiag li os. Kuv nyiam cov thaj es koj ua kuv no tiag. Thaum no tib niag plaub hau liab plaub hau daj plaub hau ntsuab los nws cas hais no rau yus na. Ces thaum no nws txawm cia li muab kuv so so tag ces nws cia li npuav nkaus kuv rab yob na. Npuav nkaus ces yaim cuag yaim txiv tsawb xwb tiag, yaim cuag yaim ice cream xwb tiag. Ua, thaum nws muab kuv lub taub hau yob ntawd yaim kis pes lees ho yaim kiag yav kav nrad thiab yog niag leeg sawv ntsuab xiab tej niag yaim tej niag yaim niag nplaig ntxhib ntxhib thiab ces nws muab kiag nws tus nplaig los tshiav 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 rau kuv lub taub hau mos mas o yog, thaum no mas kuv ua tsis tau li lauj. Kuv rab yob ces tsa hlo tib rab tawv li tawv dev ntev ob do ces thaum no nws hais rau kuv tias ua, ces kuv ntshe kuv tsis tau pom txhij pom txhua yog ua cas zaum no kuv mam li pom es cas yuav mus, txiv ntxawm koj rab yob ces thiaj txawj loj thiab ntev ua rau kuv zoo nyob dhau lawm. Kuv tias zoo nyob ces ua xwb mog. Nws tias yog ntawd ces kuv tuaj saum toj lawm. Kuv tias ywj koj. Thaum no nws muab ntxaws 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 npuav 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 es nws muab nws tus niag nplaig qhov niag ntxhib ntxhib coj los mus tshiav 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 rau kuv lub niag taub hau yob ntawd ces thaum no ces phev tsuas dim xwb na. Nws mas ntxais mas siv zog ntso ntxais li ntxais mis na. Tab sis mas thaum nws yaim no ces nws yaim kiag los mus ncig lees kis pes lees los rau saum yus lub taub hau yob saum na. Ces ntuj, rhiab tag ib sim neej li na. Yus niag tag tag thiab yus niag poj niam los yuav tau niag poj niam kuj kav kav cai ib yam yus thiab na yom. Ces ua thaum twg ces tawv thaum twg ces tsuas ntsuag nplaj nplaj ces tag ces tsuas xwb no na. Tab sis ho poj niam li no mas ho keej tiag tiag li os. Nws tuaj los saum toj ces nws muab ib nyuag tsa ib nyuag tsa pob tw ces thaum no nkag nplho rau hauv ntag lais. Ces nws zaum khooj ywb ces nws tswm saud los nrov nploj nrov nploj saud los ho ua mis pov rhawv rhawv ces o, ho poj niam no mas txawj tiag tiag li los. Thaum no ces tej niag tsoom tej niag tswm saud los ces kuv nthawv hauv no mus thiab mas kuv cev loo tes zuaj nws ob lub mis. Nws hais rau kuv tias, o, txiv ntxawm mus tob tob lawm na, txiv ntxawm zoo nyob rau los, o, mus tob tiag tiag li na no na. Ces thaum no ces kuv tsa hlo taub hau rub rhe nws niag npis los ntxais tiam sis mas muaj ntsis uas yog koj ntxais mis lawm no ces nrad muaj ntsis plam los sis yog tej niag ntxais tej niag ntxais ces mis plam plaws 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 yam tsaj tsaj co co ne yom. Ces ua cas thaum no nws hlws zawv zog hlws zawv zog saud los rau hauv yus lub niag taub hau yob ua nws kub lug ces o, thaum no ces cas zoj xwb cas txawm siv kua txawm siv los thiab. Ces kuv thiaj xav tau hais tias nws yeej mus nyob nyob rau tej qhov tej thaj tsam es muaj muaj txiv neej qhia qhia nws lawm los xyov yog ua cas na yom. Tab sis thaum nws txog yus mas nws txawj tiag tiag thiab. Thiab peb txiv neej mas yog poj niam tuaj saum toj es muab peb hlob nqis hav los rau nram hauv paus ntawm no ces yeej zoo nyob sai sai thiab kua los sai sai os. Ua tau tej tug poj niam paub yus siab thiab paub txiv neej lub siab, nyiam txiv neej lub siab tiag tiag. Ces thaum no muab ua tag peb teg ces kuv txawm hais rau nws tias koj mus tsev, tsam peb ces Tub Vwj tuaj nrhiav. Nws hais tias kuv yeej yuav mus, tiam sis Tub Vwj twb tag, Tub Vwj twb tsis txawj ua kuv zoo nyob li na. Ho koj mas koj thiaj txawj yog. Kuv tias Tub Vwj yuav cas txawj na, Tub Vwj nyuam qhuav loj kiag ces yuav poj niam xwb na. Es nws nim tau ua ib tug hluas nraug ntev lossis ntsib ntau tus poj niam cas nws ntshe koj nws tseem yog thawj tug xwb. Ces nws txawm luag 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 kuv nim tias xyov cas nws tau luag tiag. Tiam sis yus niam txiv tshiab ces yus txaj txaj muag muab nws tsa. Kuv tias tsis txaj muag li hos, nws tsis txawj ces yus tuaj los saum toj tsa ntag mos. Ces nws txawm luag luag tias xyov, cia mam sim seb os. Txiv ntxawm, nyob ntawd ces no qhia koj tus lej xov tooj kuv ib chim kuv mam hu rau koj seb koj puas tau kheev. Ces thaum no kuv kuj ntshai tsam hais tias muaj teeb meem thiab na yom, ces kuv txawm tias Tub Vwj twb laib kawg, ib chim yog li cas no ces neb mam hu rau kuv, yog neb txhawj kuv na. Ces nws txawm tias ua ntawd. Nws txawm muab tsuag nws cov niag ris tsho nyias nyias khab khab seeb ntawd coj los hnav, hnav kiag tau tej lub niag pawj paum o w luaj nkaus nrig ntag na. Ua tej tug hluas nkauj no mas pawj paum o tiag tiag, tsis yog lub pawj loj saud, lub pawj me os. Lub saud mas lawv hu tias lub plab me, ho lub hauv qab mas lawv hu tias lub pawj paum no na yom. Lub niag o ib thooj txiv neej muab nws tswm ua nws di paum ces cau mos nyoos ntawd na, lub ntawd mas yog lub pawj paum os. Ces thaum no nws hnav tau ces tib tug niag pom me riam zuag mus kev ces pob tw co ntawd ntoom thiab ntag. Ces nws txawm rau kuv tias kuv mus lawm, tab sis txawm ib nyuag khoom los muab kuv hnia kiag, cev kiag nplaig los qhaib kiag kuv tus thiab. Kuv tias ua ntawd mas mus ib chim mas kom Tub Vwj hu kuv seb kuv puas tseem hnov. Tias es koj puas khaws ua cas na, haus cawv tej na? Kuv tias tsis ua cas. Ces kuv mus nrad yog Tub Vwj tuaj no wb mam tuaj, tsis tuaj no ces ib chim wb mam hu koj. Kuv tias tuaj tau ntev lawm koj tsij pais. Ua, thaum no tuaj es qhov wb ua ntev thiab tsis ntev los kawg tag peb thaj. Ua neeb nqis hiav peb thaj tag mas ua cawv tsawv thiab mas zoo, zoo pw tsaug zog tshaj plaws li na. Ces thaum no nws pais tsev ces nws kaw lub niag qhov rooj rau, ces nws twb kaw lawm ib nyuag pliag. Ces kuv kuj xav tias hmo no nkawd puas tuaj, tab sis tsis tuaj los kav liam, kuv lam pw kuv, rau qhov kuv hnov tau hais tias zaum no kuv twb kheev cawv lawm no na yom. Ces thaum no ces kuv pw pw los txog 2 moos ntawd 3 moos ntawd, ces cas kuv cia li tsis tsaug zog ces kuv cia li xav ntsoov niag nyab no xwb tiag, hais tias cas nws yog hom poj niam uas txawj thiab paub txiv neej lub siab tag npaum no. Ho li no mas tsis hom rau rig li na. Qhab nam yus niag poj niam lawv yog nrog yus pw xwb lawv tsis txawj li ntawd, tab sis tsis paub tias paub txiv neej seb lawv puas txawj no na yom. Ces thaum no kuv yeej xav kiag tau lawm tias tej zaum kuv yeej tso tsis tau nws tseg lawm, tab sis nws yog nyab lawm ces ua tiag tiag no. Tab sis mas ua cas tag kis tseem ntxov ntxov, ces nws txawm kom Tub Vwj nkawd tuaj saib kuv no ces nkawd twb ho tuaj sawv ntxov tuaj tsa tsa ces kuv tias tsis os. Ces Tub Vwj txawm tias nyab, tias kom wb tuaj saib koj tsam koj qaug qaug cawv na. Kuv tias kuv twb hnov kuv twb zoo cawv tab sis mas kuv nkees nkees sawv kuv tsis sawv xwb. Au, yog ntawd koj laj laj sawv qhov rooj, khib qhov rooj ces wb rov qab mus lawm ces nkawd twb qab mus tsev os. Ces thaum no kuv cia pw pw los tsis kaj ntug, tom qab ntawd los peb mus ua tshoob. Ces no peb mus ua pluas noj rau lawv na. Ces kuv tij laug thiab lawv sawv daws kuj hais tias kom kuv cia rov qab mus xwb, kuv mas thiaj yog ib tug neeg uas ua tshoob ua kos, kuv paub paub hais tias cov Hmoob nyob qab teb lawv ua li cas, qaum teb ua li cas, lawv puas coj li peb sab teb chaws no no na. Kuv tias hu yuav deb li deb thiab xyov lawv coj li cas. Lawv tias koj yog tus paub tab ces koj mus ces lawv lem li cas koj lem li ntawd xwb na. Ces kom kuv rov qab pais dua thiab no. Ces peb mus ib hmos peb mam los no mas yom. Ces peb txawm yuav tau ib tug niag npua loj tsawv tsawv thiab tau ob peb niag lees npias. Ces peb txawm mus muaj li plaub tsib leeg ntawd ntag. Peb mus ces nyob hauv ces ho tsis txaus zaum thiab los hauv taub hau tsheb na. Ces nkawd ob niag poj niam, niam txiv tshiab ces nkawd zaum tom qab, ho coj ob tug niag txiv, ib tug niag yog tus niag tij laug tus tub lawm thiab, ib niag tub los mas yom, thiab ib niag uas kwv uas yau kuv los sis yog poj niam hu ces poj niam yuav hu kwv txiv ntxawm los sis me nyuam hu ntawd mas. Ces peb mus yog rau leej, ob leeg, plaub leeg zaum tom qab, peb leeg zaum tom qab ho pem tom hauv ntej no ces twb yog ob leeg thiab no. Ces sib txiv sib txiv ces tas nyaj yuav txaus zaum tab sis mas kuv tias, Ob yog, kuv nyob tom dab tsheb tom no xwb os. Ces peb mus ces niag deb deb thiab ces peb mus mus tsaus ntuj ces nyab txawm dag hais tias, Nyab qaug tsheb nyab yuav zaum tom qab. Ces lawv txawm tias, Yog ntawd ces kom Tub Vwj los zaum tom no thiab no na. Ces no Tub Vwj txawm tias, Ob yog no no Tub Vwj nyob tom hauv ntej xwb. Ces kav liam nyab mus nyab tod los tau mas txiv ntxawm twb nyob tod. Ces ntuj nyab los txog ntua tom kuv ces lawv tsav tsheb ceev tsawv thiab os, hais tias twb yuav txog thiab, tshuav pab mam li 17 18 las ces txog lawm. Wb nyob tom qab niag tsaus tsaus ntuj thiab ces hawj yuav, nyab los txog ntua nyab rau kuv tias, Kuv nco koj dhau lawm. Nyab cia muab kuv hlob qau tas kuv tias, Tsum na, ib pliag kuv cia muab koj ua tom no ntag hos. Nws tias, Yog muaj peev xwm ces ua xwb, tab sis kuv tsis muaj peev xwm vim rau qhov tias neeg coob dhau hauv taub hau tsheb na yom. Tsam wb ua wb cia tuam tej niag tsheb ntawd nrov pig poog es lawv ua cas lawm. Thiab kuv mas kuv yog ib tug txiv neej uas kuv swm aim poj niam es kuv swm siv siv zog na. Ces yog maj mam no ces zoo nkaus tsis tshua zoo siab heev no na yom. Ces nws muab kuv hlob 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 ua nws tes taub hau yob ces siv kua los ua nws tes ntub tag. Nws rau kuv tias los, Npaum no diam koj niam tsis tawv li ntag. Tias, Tawv mas, koj puas paub tias lawv nyob coob coob tom no? Nws tias, Ho yog caij tsheb thawv thawv lawv niam paub ces na. Koj tsis kam kuv tuaj saum toj ntag. Kuv tias, Ua ntawd los tau, sis lawv los ces sawv kom yeej os. Nws tias, Au. Nws yaws hlo thiab ces nws hle kiag nws niag xav li ces nws cia li zaum ntua rau saum kuv plas, muab qau tsig rau ces tej nthawv tej nthawv thiab, tsheb tej nthawv mas ua nws qau mus tob zog, tsheb tej nthawv rau saum qau rho hlo rov qab tej zaum ntua qau nkag nplho rau hauv mas nkag tob tob mas nws qau, A, a, zoo nyob dhau los. Lub niag tsheb no mas cas thawv tag npaum no lawm. Kuv tias, Thawv thiab zoo nyob mas. Los nws cem kiag yuav saib tias mus xuas kiag nws ob lub mis mas tej zuaj tej zuaj ces nws muab kuv nthawv nthawv ob peb teg ntawd thiab ces pom hluas nkauj tsis tau yuav tsis tau yug nyuam ces yeej zawm tsawv na yom, ob peb teg xwb ces ua nws phem si lawv rau nws thiab ntag na. Ces thaum no ces kuv cia li hais rau nws tias, Ces koj tsis nyob tod? Nws hais rau kuv tias, Nyob tod tsis laib kov li, tsis laib nrog Maj Kiab, tsis laib kov qhov no, xav laib nrog koj nyob tom no xwb koj thiaj lom zem rau kuv. Ab, lam yog tias tuaj hais li no tuaj hais koj, kuv rau koj mas ntshe kuv yuav zoo siab heev no na. Ces kuv txawm hais rau nws tias, Tsis tau los kav liam mas, mam nyiag sib aim kev rau tej me yav kev yav ncua xwb. Nws tias, Yog yom, ua niam txiv nyab sib sib ceg li os, yuav khwv noj khwv haus yuav mus ub mus no na, ces sib sib ceg ces yog ua cov niag uas nkauj thiab nraug es sib ntsib yav kev yav ncua, nyiag sib aim rau tom tej hav zoov xwb mas ub thiaj hnov lo lus zoo xwb no na. Thaum no wb sib aim tag ces wb los sib tham sib tham li no, ces kuv txawm tias tsam lawv hnov, ces kom ua nim no nws pw nws kuv pw kuv no, ces txawm muab tau ib leeg niag, ib daim niag pas coj los kem rau nruab nram, kuv pw sab tiag sab tom no, nyab pw tiag sab tom. Ces thaum no peb mus txog ces no cov kwv tij lawv ib txhia mas lawv twb pw los ib txhia kuj tsis tau pw, tab sis kuj mus tsa tsa ces sawv daws kuj tuaj sib tham. Ces tias, Ua nyob plag rau dej noj xwb os niam, zoo yuav tsawg tus los muab nws sau kom tag nqi na, peb tsuas noj ib zaug xwb. Ces peb cia muab niag npua ntawd tseev hmo ntawd ces tag kis ces peb mam sawv coj los hau, hau ces hu kwv tij neej tsa lawv suav raws lawv kuj tuaj nrog peb noj thiab. Tom qab ntawd peb los tsev na, ces peb mus nug nug lawv ces lawv kuj hais tias lawv tus ntxhais ntawd no ces yeej yuav txiv ib zaug lawm tiag, tab sis mas vim yog kev tsis sib haum xeeb no na yom thiaj muab nrauj lawm. Ces kuv kuj hais los rau lawv tias li cas los xij, txawm zoo thiab phem los peb yeej ua nyab, txawm nrog nej nyob zoo li cas los kuj tsis ua cas, thaum los nrog peb nyob lawm ces xav kom pauv qhov me ntsis qhov me ntsis. Hais txog txoj kev hnav tsoos tsho los mus rau xwm yws yog neeg es xis plaub hau zoo li cas no ces kom lawv pab ntuas kom zoo li ntawd. Kev hnav tsoos tsho no los los yuav txiv lawm es yuav hnav li cas ces kom lawv pab qhuas qhuab qhia pab ntuas no na. Ces thaum no dab laug nkawd kuj los ntuas ntuas hais tias kom muab cov ris tsho luv ntawd tso tseg kom tag, tsis yeem nqa ib lub li ntag. Hnav khaub ncaws Nyab Laj khaub ncaws Suav tuab li tuab, hnav tej khaub ncaws kom zoo me ntsis. Xav hnav zoo ces yog yav tag los lawm xwb, ho yav no lawm tod ces ua ib tug niam tsev lawm, yuav pauv toj txhua tsav txhua yam los nws ua aws ua aws xwb. Tom qab ntawd peb los le xav tias lawv twb muab ntuas ntuas li ntawd lawm ces tam nyaj yuav los txog yuav pauv qhov me ntsis, tiam sis mas yim ua ces yim muaj yees xwb. Thaum no koj tsis mus thawj nws, nws tuaj thawj koj ntag lauj. Nws hais rau nws tus txiv tias kuv mus cuav zog pem niag ntxawm lawv los. Ces ua yog ib pais ib pliag mas, yog kuv mus zog koj mas tuaj mas, kuv poj niam nyob los yeej tuaj li os. Tiam sis kuv yeej paub paub lawm hais tias nws tuaj ces nws yeej tuaj thab qos liab xwb na. Xyov qos liab los qos ntoo, ntshe yuav yog qos ntoo hom li kuv no na. Qos liab ntshe yog cov niag me me ais li cov niag nyuam tub 7, 8 xyoo 10 xyoo xwb hos. Ho cov li peb no ces ntshe yog cov qos ntoo es 3 xyoos rau yav saud no, cog yav toj siab no na. Tas nyaj yuav tsis npaum ntawd thiab, tab sis yeej yog hom niag loj tsawg tsawg los. Ces nws thiaj nyiam nyiam ua luaj li thiab na yom. Los txog los kev hnav tsoos tsho nws twb tsis pauv li thiab. Nruab hnub nrig mas nws hnav kiag lub cov niag ris luv luv pem ncaj qha, ho hnav kiag cov niag tsho nyias nyias es kom nws tsaj mas ua mis pov rhawv rhees pov rhawv rhees. Ntuj, peb txiv neej ces yog ho pom ho poj niam es hnav li no es yog qau tsis taus ces kuv qhia nej tias tsis yog txiv neej na, ntshe yog kab txwm xwb na yom, lossis yog cov niag uas tsis tshua txwm ua lawm xwb na. Ho hu txiv neej ces yog hnav li no ces peb txiv neej qau tawv txhua tus na. Txawm yog lawv poj niam los peb yeej xav kiag tias ua ntshe ntxim zoo tsoob heev no na. Tej ntshe zoo nyoos, tej ntshe zoo nyoos xwb, ntshe di yuav tuaj. Ho yog hluas nkauj thiab poj nrauj poj nrauj mas peb haj yam zoo siab tshaj qhov ntawd thiab. Ntshe yog tias txawm yog ib tug tsis tau yuav txiv mas ntshe peb sib caum cog li os. Thaum aub sib tshov sawv daws coj ua ib tug niag maum na, ib tug niag qau twb ntxig nplhov rau los ib co niag tseem los tom tag zog tag zog. Kuv kab tias peb txiv neej ces ho niag txiv neej ua laib tsawg tsawg no yom, ces ntshe yeej yog ho no ntau no na. Tom qab ntawd los peb nrog tshoob nrog kos tag ces los txog ces nws kuj los zas nws cov plaub hau kuj thooj li teb li chaw mas. Tiam sis nws tias nws nyiam xim daj li, tsis nyiam xim cub cub no. Ces yus niag tub ces kuv qhia nej hais tias nws yeej mus nyiam ho poj niam zoo li ntawd ces nws yeej tsis hais li os. Ces yog yus niam ua txiv yus hais ces nws li pauv tsis hais los nws yeej tias nws yeej nyiam li ntawd no na yom. Ntuj, kuv saib nws cov ris tsho txhua txhua cev ces nws hais tias nyob rau nram qhov lawv ua hauj lwm mas sov sov tag zog, ces yeej tau hnav tej khaub ncaws nyias nyias no xwb thiaj nyob tau. Tiam sis mas los rau pem toj siab ne, cas kuv hnav tsis tau cov khaub ncaws no li, huab cua txias heev no na yom. Ua cas kwj paum thiab kwj mis yuav mus loj tag npaum no li. Ces nws tuaj ces no, ces yeej paub tias nws tuaj thab qau xwb ne yom, thab qos xwb ces nws tuaj yeej kab tias zaum ib nyuag pliag ces kuv tawm, thiab nws tuaj mas nws yeej hnav lawv cov ris ncaj qab liab ploog tuaj xwb ne yom. Ces kuv yeej tawm ntawd rau nram qab txhab mus zaum rau tom, xav kiag tias ua ib tug poj niam no mas cas nws mus hnav tau zaum paum tag npaum li. Ua tsis tau li os. Ua cas nws txawm sim no kuv poj niam xav xav tom tsev tias, nyab, nyab pliag mus mas no, nws tias es mus tsaus ntuj ces tag kis mam tuaj dua. Ces nws txawm sim ncaj qha los rau tom no pem qaum tsev, xauj kiag pem thab niam pom kuv, xauj kiag rau nram peb lub qab tsev taws cas tsis pom thiab, nws nrhiav kuv ntag. Ces peb lub txhab ho nyob rau puag sab tom no los, ces nws txawm nyem kiag teeb los rau puag tom tiaj tom no, has cas kuv nyob tom no ces nws txawm tua teeb ntais na. Ncaj qha los txog ntawm kuv ces nws rau kuv tias, ua, nco koj tsaug uas laj pw kaj ntug, ua ib teg tsuas pw yog los. Kuv tias ua ces ua xwb mas, tiam sis ywg koj tuaj saum toj. Ces tias tuaj saum toj kuv haj yam nyiam, rau qhov tuaj saum toj mas yus paub xaiv yus txoj kev taug na. Yus paub paub hais tias taws twg tsis muaj pos, taws twg ho muaj pos, qhov twg tsis dawm pob zeb, qhov twg dawm no na. Ces yus paub paub ho yus tshum kiag tshum kiag mus tej qhov chaw zoo nyob zoo mloog zoo khaum xwb ces yog zoo nyob dhau los. Ces thaum no kuv tias ywj nws no na yom, ces nws cia li npuav nkaus kuv rab yob na. Ces nws tias tsuag tsuag, tsuag kuv mus tsev lawm, tsuag tsuag tawv tawv xav xav sib ua lawm. Kuv tias niag sawv ntsuag xwb ces ua tom pob tw xwb. Kuv thwm kiag kuv niag pob tw ntawm phab vaj dhau kiag qhov niag ntoo pob tw ntuag kom laiv yus rab yob ntsaws hauv na yom. Ces kuv thwm kiag ntawd ces nws cuab loo pob tw tod tos mas o, koj cev loo tes xuas kiag nws ob sab di hauv mas dai vias loj li loj. Muab nws ib nyuag nrhab ceg zog es koj ua kiag tes thaiv pem nws lub qaum kaus txuas na. Ces nws rab yob tuaj txog ntua ntawd ces nws nkag nplo rau hauv mas ib tsij ib tsij rau mas nws ntsaj kiag a, a, mus tau rau, no mas ntsaj los ntsaj hlo los hlo ua tsis tshua tau pa. Ces muab nws tsoob tag ib teg ces nws zoo siab hlo ces nws mus tsev os. Ces nyob rau hnub tshiab nyob rau hmo tshiab ces nws rov tuaj dua, los yus yeej paub hais tias nws tuaj thab yus sib ua xwb na yom. Ces yus ces muab nws tsuav ntsuag txhua txhua zaus nws mus tsev ces mus tos kev nyob rau nram tej. Ho tej thaum yog tias koj los tom tej los nws tuaj cuav zos hauv koj tus poj niam no na. Ces kuv cia nyob tom tej tos, es nws tuaj nug zoj hais tias, Eb, cas tsis pom txiv ntxawm lawv mob tsis tag, tshuav nej cov niam tub xwb na. Yog mus yos xwb, yos xyuas kwv tij neej tsa haus dej haus cawv xwb. Ces ua, es koj tsis khib tag los? Ua niam ntxawm, kuv mas kuv khib cov niag txiv no tshaj plaws li os. Tseem mus haus dej haus cawv hauv npiv thiab ces ntshe kuv haj yam khib thiab kuv haj yam nco. Mas txawj tham tiag tiag, tuaj mas nws tham qhov ncauj ntsa zaj xyov cas nws tham tsis paub tag nws cov lus li na. Rau lub caij lub nyoog ntawd ua ntu zus los, cas yuav tau peb niag tub los tsis muaj me nyuam thiab. Ces ob nws hais tias ntshe yog peb niag tub txiag mus tsis tau thiaj tsis muaj zog. Es kuv twb ua heev npaum ntawd thiab na. Kuv tias koj puas noj tshuaj ne tias, kuv ces muaj hnub twg ua hnub ntawd xwb no. Tab sis mas nws pheej tias yog nws tus txiv aim mus tsis tob thiab thiaj tsis zoo nyob no na yom. Tab sis qhov kuv aim nws ces kuv siv zog tiag tiag li thiab na. Yeej xav ua yus ces nrab neej nrab dab ho ib ce kiv pes lees npaum nkaus li koj pw hauv hnab tsaj es muab do toj na. Ua, koj rab qau kiv hauv cuag tub lub mas zoo los zoo nyob zoo los zoo khaus zoo mloog no na yom. Tab sis mas twb muab nws txiag nqis hav tib si los cas nws ho cas tsis muaj me nyuam thiab no na. Ces tom qab ntawd los ces yuav peb niag tub ntawd los mus tau ob lub xyoos, tab sis mas thab niag muaj me nyuam thiab no. Ces peb niag tub no txawm tias ntshe yog tim nyab los tim kuv los cas ho zoo li no. Kuv yeej paub zoo zoo hais tias nws yeej niaj hmo niaj hnub tuaj nrog kuv pw lawm. Txawm tias peb niag tub ntawd tsis muaj zog txiag los yus es muaj zog npaum no na yom. Xav ua nws kawg nkaus kawg nkaus hauv paus ho xav ua nws pawj paus ces txoom zog txoom zog xwb na, los twb tseem tsis muaj no na. Kuv tias kom nkawd mus kuaj, tej zaum ntshe yog tim nyab lawm los no. Niag tub tias xyov, cia seb, thaum twg los cia seb no xwb. Ces hom poj niam lawv los yuav txiv lawv tsis muaj me nyuam no mas lawv ntshaw tag zog lawm. Nws tias kuv nrog nws pw kom pw pw thaum twg muaj kiag tus me nyuam cia li zoo siab ces tsuj lawm no. Ntuj, yus los tau ob xyoos peb xyoos no twb tsis nyiam muaj me nyuam yuav cas na, tas twg li muaj na yom. Tab sis yus yeej muab nws tsuav ntsuag ua ntu zus los thiab, thaum no yus cia muaj txoj kev xav cia hlub nws, nco nws, khib nws, tshuav nws no na. Tus neeg yus hlub mas yeej zoo li ntawd os. Ho yog tus neeg koj tsis nyiam tsis hlub ces txawm koj yuav pom lawv muab tsuav ntsuag nrov nplij nploj ntawd los koj yeej tsis khib nws thiab koj yeej tsis xav hais nws no na yom. Ho tus yus nyiam mas yus xav kiag tau tias, ua ziag no nkawd pw ntshe tub Vwj twb muab nws siv zog tso tsuav ntsuag xav pob tw tshee mos nyoos, ntshe ua yog nkaus yus ua thiab mas yus mas khib ciaj khib tuag. Xav kiag tau tias ua twb yog lawv tus poj niam kuv ruam cas kuv khib tsis na, koj lub siab mam loj zog no. Tom qab no kuv thiab nws sib sib nyiag sib tham nyiag sib hais ua ntu zus. Ces nws txawm rau peb niag tub Vwj hais tias nws ntshaw me nyuam dhau lawm. Yog tub Vwj ua tsis tau mus nws muaj me nyuam ces nws yuav khiav mus yuav lwm tus txiv neej tej ua tim tub Vwj xwb no. Ces tub Vwj tuaj hais rau kuv tias txiv ntxawm, koj nyab nkawd cas nws siv maj tab kav rau kuv loj tag npaum tiag. Nws rau kuv tias yog kuv muab tsis tau me nyuam rau nws ces nws yuav mus yuav rau tus tshiab, nws yuav tsis yuav kuv lawm. Es ntshe yog tim kuv no yog ua cas na, neb muaj txoj hau kev li cas? Kuv Kuv tias saib yus puas ntseeg yus xwb mas. Nws tias ab, cas tsis ntseeg na, ntseeg mas. Kuv yeej ntseeg kuv tus kheej li hos, tab sis mas poj niam tsis ntseeg xyov yog tim poj niam los tim yus. Rau qhov na txiv ntxawm na, yog tias tim kuv mas kuv yeej paub lawm na. Thaum ntawd kuv twb tas thaiv lawv niag maum ntshiab tias muaj ib plab me nyuam ces nws cia khiav mus yuav lawv, yog txhob ntawd mas tsis dim. Kuv twb xa ua nws taub hau yob phib tas tias, ua niag tag npaum koj, kuv xav tias ntshe nyab yog koj thawj tug xwb no, koj niam ua li ntawd thiab. Tias hais tsis mas kuv yeej cia kuv yeej paub khav khav tias no kuv yeej muaj los, kuv yeej muaj ib tug tab sis mas tsis paub tias seb puas yog tim nyab xwb los. Yog tim nyab, nyab khiav mus yuav cas lawm. Kuv txawm tias ho yog ho poj niam no koj kuv xis ntag. Tias kuv xis mas yus poj niam ne. Tias kuv saib koj poj niam mas zoo nkaus li los pab tim tej niag tsev ntsais ntsais los xwb sas. Ces nws luag luag nws txawm tias yog kawg, kuv mus yuav thiab yuav tim cov tsev ntsais ntsais tim los. Tias ua, yog koj xaiv poj niam xaiv txawv luaj lawm. Los nws rau kuv tias ab, ho niag no thiaj txawj mas, ho no ces koj pw mloog xwb thiaj txiv ntxawm. Nws mas tham tag tag lus rau yus thiab no na. Tab sis raws li yus mloog ces yeej yog li os tub Vwj hais na yom. Ho poj niam no ces nws yeej tsis pub koj tsaug zog li ntag. Thaum twg ua kiag zoo nkaus thaaj neeb nqis hiav es nqis kiag lawm, ces nws rov qab npuav nkaus, npuav nkaus ces kom rov qab muaj zog zog na. Ces mam rov qab sib ua rau ua ib chim ces nws rov qab muab npuav ces nws muab ntxais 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 ces yob tod ces rov qab ua dua xwb no na. Ces nws yog hom neeg tsis paub txaus yees na yom. Ces thaum no yus kuj xav kiag tau lawm tias qhov niag tim tsis muaj me ab no tej yog tim nyab no, vim rau qhov tias nws yeej xyov nws dhau nws pes tawg tsawg tus txiv neej xyov nws ua nws ib cas los li na yom. Ces thaum no kuv txawm hais rau nws tias kom mus kuaj kiag los nws tias kav liam, xyov cas thaum yus tsis tau yuav nws yus niam nyiam tuaj nyiaj nyiam tuag tiag tiag. Tiam sis thaum ntawd nws nyiam kuv, nws cia caum kuv, yog yuav kom kuv yuav ntshe kuv twb tsis yuav. Tiam sis mas kuv mus ces kuv tseem xav tias yeej yooj yim thiab ces ua ib teg na, ua ib teg tag cia muab yus caum los thiab na. Tsis xav hais li, tus yus nyiam tsis tau thiab tiag. Kuv tias koj tseem muaj ib tug koj nyiam ntag mog mog. Kuv ces kuv twb tham kuv niag hluas nkauj zoo os, ib ce niag hmo tsuas ntsuag ua ke hov, tab sis mas kuv cia li mus rau pob tim tid kuv cia li pom nws ces kuv xav tias muab yus thab yob tawv tau mas no yog muab nws ib teg, muab nws ib teg tag ces tuav rau kuv twb tshob ces tsis kam li xwb. Ces kuv thiaj li cas tau los yuav nws xwb tiag tiag los yeej tsis yog tus kuv nyiam thiab no. Ces tub Vwj txawm hais no rau kuv thiab kuv txawm hais rau tias kav liam, yus poj niam ces yus txiav txim siab yus xwb thiaj tsis yuam kev. Koj koj li tus txiav txim siab rau koj hnub koj tu siab rau los nws tias yog kawg, kuv yeej xav li koj kawg. Tom qab ntawd los wb yeej tseem nyiag sib txiag ntau tsaus los yeej tsis muaj me nyuam thiab. Ces dhau lub caij lub nyoog los tau rau lub xyoo, kom kho kawg tswv yim tag tsis muaj me nyuam. Ces tub Vwj cia muab tub Vwj poj niam nrog nrauj. Ces nws los nws nrauj tub Vwj, ho tub Vwj los tub Vwj kuj nrauj nws thiab vim rau qhov tsis muaj me nyuam, ntshaw tshaj plaws. Tsam ob hnub es yus muaj 30 40 xyoo yus mam li yug me nyuam, es yus muaj rau 70 xyoo xwb yus twb nta tsis tau lawv tej tshoob tej kos na yom, ces ntshaw me nyuam ces thiaj li yuav yuav ib tug kom los yug me nyuam no na. Tab sis mas kuv yeej paub tias niag nyab wb siv zog siv aim ua no mas yeej muaj mas yeej muaj los no na yom. Thiab nws yog tus poj niam ces nws tsis caiv dab tsi ne. Tom qab ntawd tsis muaj me nyuam ces nkawd sib nrauj na. Ces niag nyab no rov qab tig loo rau pog nram thaj chaw uas neeg nyob coob tshaj plaws, thaj chaw uas koj ntsib kev hlub ntau tshaj plaws na. Rov qab mus rau nrad ces nws thab niam mus tom nws niam lawm thiab os. Ces thaum no mus rau nrad ces ntev ntev tom qab no kuv thiaj mam mus saib nws ib lwm, ua xov tooj rau nws tias nws nyob xwb. Kuv tias ces kuv tuaj nrog koj sib tim koj, nws tias tuaj me, tuaj kuv mam li yuav wb haus xwb mog. Kuv tias tiag tiag ntag, nws tias tiag mog. Ces kuv txawm mus rau nrad ces nws txawm hnav cov niag ris tsho luv luv mas lawv ib zaj pheej thiab ces lawv sawv zaum na, zaj pheej tag ces lawv mam zaum me ntsis xwb hos qhov lawv xav tsaj thiab lawv ua dib txiv neej lub siab lub ntsws na. Ces thaum no kuv nrog nws nyob, ces wb sib tawm caij tawm rau sab nraud. Wb mus tau ob xuab moos, wb ua tau tsib teg, ces xav ua nws zog ntaug tas thiab hws nplaum ntxias lawm ntag. Tab sis mas nws yeej aim kuv thiab kuv aim nws thiab, nws mas nws yeej hom poj niam txawj txawj npuav na, txawj txawj txim neej lub maiv txim neej nyiam nyiam ces koj thiaj ua tau ntau ntau teg os. Tom qab ntawd ua tag ces nws txawm rau kuv tias kuv hais lawm tias kuv tawm me ntsis xwb kuv rov qab mus lawm hos. Kuv tias ces ua cas txij ntawd los kuv yeej nyiam nyiam nws, tab sis kuv xav tias tau hauj lwm tshaj plaws lauj, tau kam tiag tiag lauj. Ces yog tau tib qho peb txiv neej nyiam tshaj plaws ntawd xwb os. Ho yog hauj lwm hauv vaj hauv tsev ces tsis pauv yus tus niam tsev ib qho me ntiv tes rov qab li na. Ces yus xav tias lam zoo li lub siab xav es yuav ib tug los xab phob coj los ua niam txiv na, xab phob coj los muab nws nthawv xwb na yom. Es txhob cia yug me nyuam li ho cia ib tug los tu me tub me nyuam rau sawv daws no. Vim rau qhov tias kev sib ua ces tus twg los yeej zoo nyob ib yam, tus twg los lwm hnub yeej zoo ib yam os. Tab sis mas thaum tsis tau muaj nyab li no, tsis tau muaj me nyuam li no no ces zoo nkaus cov tsis tau me nyuam ib nyuag zoo txiag zog thiab phem los sai dua no na. Ces thaum kuv mus cuag cuag nws los no ces kuv cia li xu siab tias ua ntshe txiv neej ze twb yuav nto phav leej na yom, qhov tau siv txoj kev hlub nrog peb niag nyab Muas no na, peb niag nyab Vwm no na. Ces kuv mus ob peb lwm xwb ces kuv kuj xav tau tias thaum yus tsis tuaj los nws yeej ua li ntawd thiab no na. Ces kuv yeej muaj ntsis xu siab rau thiab os. Thaum es no nws twb rov qab los mus no es nws ntsib ntsib txiv neej thiab yus muab nws aim txaus lawm ces yus cia li xav kiag tau tias tsis ncaj tus nws nyiam xwb, yog ncaj tus nws nyiam ces nws yeej nrhab qhov ceg rau hauv coj loo rau tom tej lawm thiab xwb no na. Es lawv kuv qhia rau nej tias cov niag nyab hnav nyiam nyiam es ob sab kem pob tais los pom tag nrho. Ho zoo li ntawm nws lub paj paum qhov ntshi ntshi na tuaj na, qhov ua kwj na tuaj nws zaum kiag los yeej, qhov niag ntawd yeej hmlos kiag ib kab tuaj txog ntog ntog mas ob yog tas tseeb lawm. Yus ces qau thiaj txawj tawv tiag tiag ib sim neej li, ncauj tsis hais los hauv siab dhia tiag tiag toog toog. Kuv xav kiag tias peb cov txiv neej ces yeej ntshe yeej xav tib yam nkaus los na. Ces yuav tau nyias yuav nyias nyab lossis nyias yuav nyias poj niam mas yuav tau kom txhob hnav luv luv thiab os. Hnav luv luv ces hnav ntxias txiv neej, hnav ntxias qau xwb ho lawm. Kuv tus poj niam hnav luv kiag ho, hmo twg nws hnav luv kiag ces kuv yeej xav kiag tau tias hmo no nws xav muaj kev hlub nrog yus ntag, ces koj yuav tau muab nws tsuav ntsuam no. Ho yog hais tias hmo twg nws hnav ntev ntev ces yus xav kiag tau tias tej zaum nws tsis tshua xav thiab no na. Ces tus poj niam twg yog tias nyiam hnav cov ris tsho nyiam nyiam es lub tsho hauv qab lub, koj ntsia nws hnav lub xav li xim liab los yeej pom lub xav li xim liab, nws hnav lub dub los yeej pom lub xav li dub no na. Tab sis mas nws cov ntawd mas nws tsis yog hnav cov loj loj tuab tuab li peb cov poj niam hnav no. Nws hnav mas hnav lub me peb nti khiab kiag tib qho ntawd xwb, ho saum no mas yog cov niag xais xwb na. Ces phoj maj npog kiag tib qho ntawd tej thaum mas yog zaum es koj ua tib zoo ntsia mas cov pom cov plaub tshwm tshwm ob sab thiab no na. Ces ho poj niam li no kuv qhia rau nej hais tias tsis yog kuv ib leeg xwb thiaj xav, ntshe twb tsis yog kuv ib leeg xwb thiaj tau ua, ntshe txiv neej twb yuav luag ob peb leeg nyob hauv zos twb yuav tau ua nws thiab no na. Twb pom txiv neej mas nws cus tiag tiag nws lub hawv him xwb na. Thiab ho txiv neej txawj txawj xuas qau li no no ces yeej yog tib qho uas xav tib qho xwb na, xav ib yam xwb na yom. Es kuv ces cov niam laus tag los luag tej hais tias, luag tej niam hais kwv txhiaj tias laus nplooj tsis laus kos, es ces tag ntsuag laus tag kuv cov nplooj siab nplooj ntsws nco ua luaj. Laus nplooj tsis laus kav, lub cev ntaj ntsug rau nkaus twb laus tag lawm, los rau nkaus nplooj siab nplooj ntsws tseem xav xav tag zog lawm, ces kho siab zim rau txoj kev hluas xwb na. Yus nim xav ob peb xav kuv xim tias ua kuv txoj kev hluas thaum ub kuv muab dua twg lawm na, es kuv tsis muab coj los siv ua tej hauj lwm no na, es ziag no es ua tsis tau los mas kuv xim kawg nkaus li no na yom. Tom qab peb niag nyab no mus lawm ces yus lub siab lub ntsws mam tseg tau nws na. Xav kiag tias mus deb lawm ces nyaj kuv lub neej yuav tsheej los. Ho yog thaum nws nyob ze mas ntshe ua li luag tej hais os, kaum npag tsis pom los tsam kaum teg kaum ib ces luag tej ho pom. 100 zaug es sawv daws tsis paub los ntshe tsam muaj ib zaug cia li paub no na, mas yus yeej ntshai rawg tuam pliag raws thiab no. Tab sis thaum no nws mus deb ces yus yeej xav tias tham tau xwb yuav tsis tau, vim yeej muaj yus poj niam me nyuam khov kho lawm, es tham ua nkauj ua nraug. tsis zoo nyob xwb no na yom. Ces yus thiaj xav tau hais tias ua ib siab lam hlub yus poj niam, nws tag tag los yus twb tag tag ib yam thiab. Es lawv kuv qhia rau nej hais tias peb txiv neej ces yeej nco tib yam xwb, yeej tsis muaj leej twg yuav txawv tshaj yus na yom. Peb txiv neej ces thaum pom koj poj niam los sis kuv poj niam los sis hluas nkauj los kav liam, hnav ris tsho nyias nyias ces peb ces yeej yob yeej tsa hlo kiag tias ub thaum ntawd poj niam mas khoom zoo yom. No na yog nej puas xav ntawd sis kuv xav li ntawd. Pom kiag lawv niag poj niam mis loj los kuv xav tias ua ntshe ib chim raug pw kiag ntshe mis zoo nyob yus ntshe qhav no na. Ces kuv yeej rau ntua tej no ua ntej xwb os yom. Ces kuv thiaj xav tias ho txiv neej es tau tau txiv nees xoj ib yam koj thiab kuv peb ces Yog tias los mus ib xuas ib xuas ntawm kuv xub ntiag ces kuv yeej nti nti thiab kuv tias kom txhob ua li ntawd. Ua cas nws cia li los mus npuav nkaus ntxais nkaus kuv lub qhov ncauj, muab kuv ntxais nram ntxij ntxij ntxiaj ntxiag los ntag lauj. Nws los caij loo tuaj saum toj mas kuv yeej nti nti thiab, tab sis yus lub zog poj niam ces yeej nti, tsis yeej lub zog txiv neej na. Nws muab kuv tais nkaus tuaj rau hauv qab ces cia li muab kiag nws ob sab tes tsij kiag hauv kuv qab mis los mus, tsij kiag hauv kuv qab plab tsho los mus xuas nkaus tau kuv lub mis. Los mus ib zuaj ib zuaj ib zuaj kuv ob lub me txiv tub ntoos tag nrho ces muab kuv npuav ntxais nrov ntxij ntxij ntxiaj ntxej. Kuv cia li hnov tau hais tias kuv ib ce ces caws yaum pes daws ho kuv cia li tawv tawv thiab kuv cia li xav xav lawm. Ces nws cia muab kuv kov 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 mas nws muab kuv caij li no mas kuv yeej hnov nws rab niag lub qawv, yeej hnov nws rab niag lub qawv ces thaum txiv neej muab yus ua no lawm, ua rau yus ib ce muag ntha ho zoo li yus cia li xav xav nrog nws muaj txoj kev sib hlub. Vim hais tias kuv tus txiv mas kuv tus txiv yog ib tug neeg tsis tham hluas nkauj thiab kuv tus txiv yog ib tug neeg uas ua paum hav heev tas zog na, nrog yus muaj txoj kev sib hlub hav heev tas zog. Thiab thaum yog hais tias tsis sab thiab nws thiab yus nyob hauv tsev xwb ces yeej ib hnub ib teg ib hnub ib teg ib hmos ib teg ib hmos ib teg li ntag. Es thaum qhaj kiag yus tus txiv lawm ces yus yeej nco yus tus txiv tab sis mas thaum no tsis muaj yus tus txiv ces yus ho cia ua ib siab tias kav liam tsis muaj yus tus txiv lawm. Es txawm yus xav npaum twg los tsis muaj yus tus txiv ces yus ua ib siab kav liam lawm thiab. Tab sis thaum no tus txiv neej no rov qab muab kuv xuas li no ces kuv cia li xav xav los kuv cia li xav xav ces ua rau kuv cia tsis nco qab txaj muag li. Nws cia ke xuas ke zuaj ke xuas ke zuaj kuv ces kuv cia li tawv thiab na. Ces kuv cia li cev loo kuv sab niag tes mus pos nkaus nws rab niag na, pos nkaus nws rab niag ces kuv plhws kiag ntsam es qab ris los mus qab noob qes los mus. Kuv ib kov ib kov ib xuas ib xuas, kuv kuj tsis xib yog xuas thiab, mam xuas xwb tab sis yeej hnov yeej pom yus yeej xuas tau tib rab me ceev npaum thiab ntag. Ces nws txawm hle hlo nws niag ris na, nws hle hlo nws niag ris ces nws muab kiag nws niag ris hle ti nkaus rau ntawm uas qab pob tw, pom pob tw liab ploog ntawd ntag. Ces nws thau hlo nws rab niag tawm plaws los ces kuv ho tsis kam kov lawm ces nws muab kiag kuv sab niag tes mus kov. Kuv tuav nkaus tau nws rab ua ua cas rab niag loj ua luaj. Kuv lub ncauj lam hais tias tsum na, tsum na, txhob li no rau kuv xwb tab sis kuv lub siab ces twb hais tias ua kiag mas ua kiag mas cas yuav mus ntev ua luaj li tos tsis taus li lawm. Nws muab kuv xuas xuas kov kov no ces ua rau kuv kua twb siv lawm lawm. Ces kuv kov kov xuas xuas nws rab thaum no ces kuv ib ntsaj ib ntsaj nws paub hais tias kuv xav thiab ntag los. Nws cev zog nws sab niag tes mus xuas nkaus tau kuv lub me nceb. Ces tib lub me nceb si kua lawm xwb nws yeej paub hais tias poj niam thaum poj niam zoo li no ces yog poj niam xav xav lawm. Ces nws cia li muab kuv lub niag ris ntawd hle hlo ces nws cia li hle tag nrho nws lub ris ti nkaus nram ko taw. Thaum nws hle tag nrho ces nws muab kiag nws rab niag ntawd coj los mus tsij, nws muab kuv nrhab loo ceg na. Nws muab kuv nrhab loo ceg ces nws txawm muab kiag nws rab niag ntawd coj los mus tshiav ntawm kuv lub nceb. Coj los mus ib tshiav ib tshiav ib tshiav ntawm kuv lub nceb, muab tshiav mus tshiav los tshiav mus tshiav los. Ces kuv hais rau nws hais tias tsum mas tsum mas txhob sib sib zog thiab tsum na txhob ua koj rau kuv. Ces nws tsis muab tsij rau hauv na, nws tsis muab tsij rau hauv tab sis mas nws muab tshwb rau sab no no. Tshwb mus tshwb los tshwb mus tshwb los ntawm kuv ob daim di. Ua rau kuv daim di ces ntxeev lees ntxeev lees rau sab nraud mas zoo los zoo nyob kuj hnov rhiab los rhiab thiab. Nws muab kuv ua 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 tshiav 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 ntawm kuv lub me ncauj qho ntawd tag nrho ces rov qab mus tshiav rau pem tus me kaus ntsuag xyoob, thiab coj los mus tshiav rau pem kuv ob daim di. Tshiav mus tshiav los ces zoo zoo nyob ces kuv yeej pw qi muag nti. Ua cas yuav zoo nyob tag npaum no ces nws muab tshiav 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 ntawd ua rau nws cov niag kua cia li los mus ywg tag nrho, thaum no ces nws cov kua twb los thawj thib na. Cia li los mus ywg tag nrho ces no kuv paub tias ua cas ua no xwb nws cov niag kua tam sim los tag lawm. Es nws twb tsis tau tsij rau hauv, kuv tseem xav xav kom nws tsij rau hauv, ua cas nws cov niag kua siv los tag lawm ces nws tso nws cov niag kua los tag nrho rau ntawd. Ces nws mam li muab kiag nws rab niag ntawd ib xoom ib xoom ncaj ncaj lub me ncauj qho. Ces nws mam li nkag tob zuj zus, nkag tob zuj zus, nkag tob zuj zus mus rau hauv. Ntev ntev lawm yus mam li rov qab nrog txiv neej muaj txoj kev sib hlub mas ua cas zoo li txiv neej muab tsij kiag rau hauv xwb yus twb hnov zoo nyob lawm, txawm nws tsis tau xoom los yus twb hnov tau tias zoo zoo nyob lawm. Nws ib xoom ib xoom ib xoom nkag tob zuj zus, ib xoom nkag tob zuj zus, nkag mlawv nplo nrov nplij nplij nploj nploj ces kuv suab ntsaj tawm plaws ces zoo nyob tiag tiag. Muab kuv ua nrov nplij nplij nploj nploj mas ua rau yus tej me tes taw ces xyab ncaj qha, tes taw ces txhav tag sib qhaib tag li. Ho thaum no ces nws tuaj saum toj mas nws yeej qi muag nti, tab sis mas nws ob sab tes ces yeej los mus zuaj los mus nias rawv yus lub me xub ntiag kov. Kev kov kev zuaj kev zuaj kev aim kev zuaj kev aim ces zoo nyob. Kuv tuaj hauv qab ces kuv yeej ib hlo ib hlo ib ntsaj ib hlo ib ntsaj li ntag na. Ua cas yuav mus zoo nyob tag npaum no li lauj? Ntev ntev lawm mam rov qab sib ua ces zoo nyob tag npaum no. Ntev ntev lawm yus tsis tau nrog yus tus txiv muaj txoj kev sib hlub, yus mam li los muaj txoj kev sib hlub nrog nws zoo nyob. Kawg nws ua ces yus ntsaj los ntsaj los los hlo muab yus aim nrov nplij nplij nploj nploj, mas muab kuv ua tsuag tsuag tag nrho thaj xub ntiag, ces muab kuv tig loo pob tw na. Tus txiv neej no ces kuv qhia tias nws ces nws nyiam ob thaj no tshaj plaws. Thaj thib ib ces yog ib yam li thaj Hmoob, thaj no ces tsis hais Hmoob Nplog los cov neeg nyob npab noj ces lawv tsuas txawj tib thaj no xwb na. Ho thaj thib ob ces nws nyiam thaj tom pob tw tuaj. Nws nyiam thaj tom pob tw tuaj ces nws muab kuv nqa hlo, nws muab kuv tig loo pob tw rau nws. Nws tsi kiag nws rab niag tod nws tuav nkaus yus lub me duav nqi rau kuv tias kom tsa pob tw siab siab. Kuv tsis paub ces kuv tsa kiag pob tw siab siab, nws rau kuv tias txhob tsa siab siab thiab mas nyom koj lub duav rau hauv. Koj tsa siab los tau kawg tab sis mas koj nyom koj lub duav rau hauv kom koj lub pob tw tsa siab mas. Yus niag tsuam tsuam qauj thiab yus yeej tsis tau sib ua rau thaj no li ces no kuv xav hais tias nws kom yus tsa pob tw ces yus tsis tsa yus niag pob tw siab tas zog khoov nkaus no rau kuv tias kom nyom kuv lub duav rau sab hauv. Kuv tias twb tsis txawj nyom, nws rau kuv tias nyom kiag mas, nyom kiag koj lub duav rau hauv. Thiab ib nyuag nyom kuv lub duav rau hauv ces nws tias nyom li no ntag los. Thaum no kuv lub niag pob tw tsa siab siab rau nws mas nws muab kiag nws rab niag hnoov ntawd los mus nplawm ob teg kuv ob thooj pob tw. Niag pob tw loj thiab ces muab nplawm nrov npij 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 npiaj tawm yuav pob tw ua rau kuv ob thooj pob tw ces co nto xwb ntag. Ces nws muab nplawm pob tw no tag nrho nws muab nws yav me kas ntawd coj los mus tsi kiag nkag nplho mas ib xoom ib xoom ib xoom nkag nplawv nplho tawm plaws, ib xoom nkag nplawv nplho tawm plaws mas ntuj, sim neej no ces yuav mus zoo nyob tag npaum no li. Ces kuv cia li pw qi muag nti, thaum ntej mas yus tias tsis kam tsis kam yus tsam nti nti na tab sis nws muab kuv ua no zoo nyob dhau lawm ces kuv cia li tso plhuav rau nws ywj nws siab li ntag. Cia li pw tib pob cia nws ua nws ywj siab li cas los ua nws kom yus tig pob tw yeej tij loo rau nws ua thiab ntag. Thaj tom pob tw no ces zoo nyob tiag tiag li, muab kuv ua tsuag tsuag nplij nplij nploj nploj tag nrho ob teg no ces ua rau nws cov niag kua los tag nrho los zaum thib ob. Nws rho loo tawm plaws na nws txog siav qhi thiab thaum no los kuv yeej txog siav qhi. Nws muab yus ua tag ces yus kuj hnov txog txoj kev zoo nyob thiab kuv thab niam quaj thiab kuv cia li tsis chim lawm. Txawm rau nws tias koj mas saib tsis taus kuv li tuaj no rau kuv, ib ntsis lawv pom ces tsis zoo siab rau koj na ces nws rau kuv tias pom ces sib yuav xwb. Kuv hais rau nws tias ho yog zoo koj xwb twg niag kam yuav koj na, nws rau kuv tias kuv zoo cas na koj tsis nyiam kuv los? Kuv rau nws hais tias kuv tsis nyiam. Nws txawm rau kuv tias yog ntawd koj nyiam cov zoo li cas? Kuv hais tias tsis paub tiam sis mas kuv tsis nyiam cov zoo li koj xwb. Nws hais rau kuv hais tias ntuj, yog muab kuv piv rau koj tus txiv ces ntshe kuv tseem haj tshaj koj tus txiv. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias tsum kom nws txhob hais lawm, tus neeg twb tsis nrog yus nyob lawm es tsis txhob muab coj los sib piv. Es yog nws yuav piv rau tus tib neeg uas nws tsis nrog kuv nyob ntawd lawm, nws yeej tsis piv ib qho li os. Tiam sis cas pes hais tias txoj hmoo tsis muaj, ib leeg ho mus nyob rau ib sab ntuj, ib leeg mus nyob rau ib lub ntuj lawm, es thiaj li las lawm xwb. Ces nws muab kuv ua tag li ntawd es nws los kho kho ris thiab ces nws cia los mus zaum ntawm kuv ib sab, kuv rau nws tias kom nws mus tsev. Nws rau kuv tias nws tsis pais, yog kuv tsis tau luag, yog kuv hais tias kuv yeej ib txwm pw lawm, yus tsis muaj txiv ces yus yeej tsis cia siab thiab yus tsis ntshai dab tsi lawm. Es kom nws tsis pais no ces nws muab kuv ua tag lawm ces kuv muab nws ntiab ntiab ces nws pais lawm na. Kuv lam ua txuj ntiab xwb los ua cas niag txiv neej no nws yeej tsis paub kuv siab li, kuv lam ua txuj ntiab xwb los nws cia li mus lawm tiag tiag. Thaum kuv ntiab ntiab nws mus kiag ces kuv lub siab xav tias ua cas nws ho mus lawm, es cas nws tsis nrog kuv pw. Ua cas kuv lam ntiab xwb nws cia mus lauj, ib yam li tej laus hais yus lam muab twm rau nws cab los nws cia cab hlo lawm. Es ua cas zoo nws rab niag loj thiab muab kuv ua zoo nyob tag npaum, nws nkaug rau hauv mas nkaug nkuav nkaug nkuav rau hauv xwb. Es zoo nyob tag npaum li ntawd kuv tseem xav xav, es kuv twb ua tsis tau txaus. Zoo nyob dhau lawm ua tsis tau txaus tseem xav xav kom nws ua dua. Ua cas kuv lam ntiab nws xwb nws cia li khiav mus lawm. Ces yus kuj muaj qhov khuv khuv xim thiab na, muaj qhov khuv khuv xim hais tias cas yus muab twm rau cab xwb los cia cab kiag lawm. Es no nws tsis lam ua nyuj qhi nrog yus nyob, hmo no twb tau nrog yus pw. Ces hmo no kuv los mus pw kuv ces kuv zoo siab, kuv zoo siab thiab yus yog tus poj niam yus kawg khaws nrog txiv neej sib aim los lawm. Es thaum yus tsis muaj txiv no ces yus khaus tuaj zoo li yus ib ce hnyav hnyav tas zog zoo li yus pheej muaj qhov niag xav na. Ntshe yog yus cov kua ntau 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 los xyov yog ua cas no. Ces no thaum yus mag txiv neej muab yus ua no tag nrho ua rau yus ib ce ces sib kha, ho yus muaj qhov kev zoo zoo siab yus cia kaj kaj siab tuaj tsis muaj kev nyuaj siab li lawm, thiab yus pw los pw tsaug tsaug zog lawm. Ho yog thaum yus tsis tau nrog txiv neej sib ua ntawd mas kuv pw tsis tsaug zog kiag los. Yus yeej pw tsis tsaug zog li tab sis nrog txiv neej muaj txoj kev sib hlub tag ces pw tsaug tsaug zog lawm. Ces hmo no kuv txawm cia nrog nws sib ua tag nrho no ces tag kis kaj ntug, sawv los ua tshais noj tag pom kev dawb vog xwb ces kuv twb los mus ntais pob kws lawm. Kuv los mus ntais pob kws lawm ces niag Hmoob ntawm no tuaj mus suav nas nyob rau pem qaum teb. Ces nws txawm hais rau kuv tias ua cas nquag luaj na, ua cas peb twb tsis tau ua tshais noj nej sim tuaj ntais pob kws lawm. Kuv txawm hais rau nws hais tias ib leeg xwb ces hais tsis rau siab hmo. Nws rau kuv tias txhob rau rau siab na, tsam yog koj li tag ua ntej lawm es tshuav peb xwb. Kuv txawm hais rau nws tias nej mas nej coob os, kuv ib leeg xwb tsis rau siab, tsam nej ua nej mus lawm tag tshuav kuv xwb kuv tsis tau luag. Nws rau kuv tias txhob txhawj mas kuv mam li ua koj luag. No peb ntais tag lawv mus tag lawm kuv mam li nrog koj nyob ntais. Kuv rau nws tias txhob dag li ntawd, koj niam kav ib zaug. Nws rau kuv tias kam ho, ntshe koj tsis kam xwb os, yog koj kam no ces kuv yeej kam tuaj nrog koj ntais thiab. Ces no kuv kuj nrog niag Hmoob ntawm no wb sib tham sib tham ib nyuag pliag ces kuv txawm ntais pob kws ho nws cia dhau rau sab pem lawm. Kuv ntais pob kws mas hnub no kuv zoo zoo siab ua cas kuv cia muaj ib qho kev xav zoo zoo rau niag txiv neej ntawd lawm. Thiab kuv xav ntsoov thaum nws rab me noov ntawd es nkag nplawv nplho rau hauv na. Peb poj niam peb txiv neej txoj kev sib hlub ces vim yog txiv neej qhov khoom ntawd xwb na, qhov uas peb khib tshaj plaws yog txiv neej qhov khoom ntawd xwb. Ib txhia lawv hais tias yog qhov peb khib khib peb khib nws lub xub ntiag. Qhov no yog lo lus hais kom zoo mloog xwb. Lo lus hais kom khav khav ces yog peb khib nws rab me. Yog tsis muaj nws rab ntawd, muaj tib tug niag txiv neej nyob ntawd xwb, peb poj niam yeej tsis lam muaj hnub uas yuav yuav tus txiv neej ntawd. Vim yog khib txiv neej rab no thiab qhov yus xub xub nyiam tus txiv neej ntawd los vim yog tus txiv neej ntawd muaj rab no es yus thiaj li nyiam. Yog ib qho ua rau poj niam tuag tau na. Ces no kuv cia muaj siab rau nws thiab muaj ib txoj kev xav zoo zoo rau nws, ces hnub no kuv ntais pob kws mas yeej tsis nco qab sab. Ua cas ntais pob kws tsis nco qab tias tav su hnov tshaib tshaib plab mam li saib hnub na has hnub twb qaij lawm. Ces khiav los noj su tag nrho, noj su tag nrho rov qab mus ua teb. Ua teb twb tsis nco qab ua cas tam sim tsaus ntuj lawm thiab. Cas zoo li hnub no hnub yuav luv ua luaj li, tab sis hnub no kuj yog hnub kuv ntais pob kws tau ntau tshaj plaws. Yog li hmo no ces kuv kuj xav tias hmo no kuv rov qab ntais, rov qab dam niag pob kws cab los mus tes. Kuv kuj dam tau niag pob kws ntau ntau los mus rau rau pem tsev. Ces niag Hmoob rov qab tuaj mus cuab nas ces nws rau kuv tias cas koj pheej dam cov pob kws li no. Ces kuv txawm hais rau nws tias maj maj li, tsam ib ntsis no tsaus ntuj ces mus ntais tsis tau ces kuv dam cov niag pob kws los li no ib nyuag pliag kuv los nyob pem no xwb ces kuv mam li ho tes. Nws rau kuv tias ua cas koj muaj ib lub tswv yim zoo luaj na, es ib leeg xwb txhob khwv khwv os, cas nej niam khwv khwv peb hlub nej li. Kuv rau nws tias txhob hais li ntawd os, nej yeej muaj nej tus nej hlub lawm. Ces nws txawm rov qab dhau mus rau pem lawm thiab ces kuv txawm ntais cov niag pob kws tag ces kuv los mus ua hmo noj tag. Ua hmo noj tag zoj xwb na ces nws twb rov qab tuaj lawm, kab kab teeb puag nrad tuaj lawm. Ces kuv yeej paub tias niag no ces rov qab yog niag Hmoob qub xwb los. Ces kuv yeej zoo siab thiab thaum uas pom kiag nws kab teeb tuaj xwb ces yus hauv siab ces yeej dhia pig pig poog poog lawm ntag na. Thaum nyuam qhuav tsaus ntuj kiag xwb ces yus los noj hmo tag ces yus los tev pob kws ces yus yeej xav tias ib pliag nws puas tuaj ne, thov kom nws tuaj xwb. Ces yus ntsia ntsoov ncauj ke saib puas pom nws kab teeb tuaj xwb. Yus saib zoj tsis pom nws tuaj, saib zoj tsis pom kab teeb, yus xav tias ntshe hmo no nws tsis tuaj lauj. Los yus yeej tseem muaj lub siab tos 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 ces nws kuj kab teeb tuaj mas thaum no ua rau yus hauv siab dhia pib pib pub pub ho yus cia muaj qhov zoo zoo siab thiab muaj qhov tshee tshee. Qhov tshee tshee ntawd ces yog qhov yus twb teb ne, yog twb teb ne tias ua cas nws cia li tuaj lawm tiag. Nws tuaj txog ces nws kuj da dej tib tug me tsw qab ntxiag tuaj na. Tab sis tus txiv neej ntawm no ces nws tus poj niam nkawd nyuam qhuav sib nrauj tau ib lub hlis xwb, ces nws twb tuaj tham kuv lawm. Ces tuaj ces wb zaum tev kuv cov niag pob kws ntawd na, tev kuv cov pob kws zog xwb. Ces nws cia mus ntxuav tes na, kuv hais rau nws tias ntxuav tes dab tsi ces nws rau kuv tias zoo mob mob tes lawm es ntxuav tes los mus zaum ib nyuag pliag mas rov qab tev dua. Ces no nws ntxuav tes tag nws ntshai tsam chob kuv na, nws yog ces tes xuas kuv mis na, ces nws ntshai tsam chob kuv. Ces nws cia li los mus zaum ntawm kuv ib sab ces kuv hnav lub niag tsho ywj xwb, tsho ywj ntawd mas lub niag caj dab yeej loj tsawv ces yeej pom yus mis o o su su tuaj txog ntawd. Ces ua cas nws cia li cev loo tes los mus xuas kiag ntawm kuv lub mis ces tes xuas kiag ntawm caj dab tsho los mus ces kuv qw tib suab ces nws muab kuv mos nthov. Ces kuv cia li pw kiag rau hauv cov niag hav nyom lauj, kuv rau nws tias tsaug na, tsaug na txhob koj. Ces nws rau kuv tias cas koj yuav ntxim hlub tag npaum no li. Nws cia li muab kuv puag hlias pw kiag rau cov niag hav nroj ces nws muab kuv npuav kiag qhov ncauj, ho nws sab tes ces mus xuas kiag kuv lub mis zuaj na, los mus ib zuaj ib zuaj ib zuaj ib xuas ib zuaj ib xuas kuv lub mis, kiag xuas kiag npuav qhov ncauj, kiag xuas kiag npuav qhov ncauj ua rau kuv cia li rov qab xav nrog nws sib ua dua thiab los vim twb ua tsis tau txaus na. Nws cev tes xuas xuas zuj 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 li ntawd ces nws cia li muab kuv niag tsho ntawd yawm hlo muab kuv niag xub ntiag ntawd thau tawm plaws. Thau tawm plaws ces nws cia li los mus npuav loo kuv lub me txiv ntag na, los mus npuav loo kuv lub me txiv qaum, los mus npuav loo kuv lub me txiv taub ntoo ces muab kuv npuav ntxais nrov ntxij ntxij ntxej ntxej kiag noj kiag zuaj kiag noj kiag zuaj mas ua rau kuv ib ce ces tshee laim dai ho thaum no ces yus nti mus nti los zoo nyob dhau ces kuv yeej nti cuag niag nab li ntag, nti mus tod nti mus tod. Ces nws muab kuv noj noj mis tag ces nws txawm cev loo nws sab niag tes mus rau hauv kuv lub me nceb. Ces tes xuas mus xuas los xuas mus xuas los kuv lub me nceb li ntag. Xuas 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 ua rau kua si lawm ces nws thau hlo nws rab niag tawm plaws nws muab kuv mos nthov nyob rau ntawd. Yawg hlo kuv daim niag tiab nws muab kiag nws rab tsij nkag nplho, muab kuv xoom ceev ceev, xoom ceev ceev, ua rau kuv ib ce ces caw nto caw nto xwb ho kuv ob lub me txiv taub ntoo loj loj mas thaum nws muab kuv ua li no ua rau kuv ob lub txiv taub ntoo ces caw mus caw los caw mus caw los. Hnov tau hais tias zoo zoo nyob, zoo zoo nyob thiab zoo li kuv ces nyiam nyiam hlub hlub nws lawm. Ces nws muab kuv ua ua nrov nplij nplij nploj nploj tag nrho tej ntawd. Nws muab kuv ua tag nrho ces nws thau hlo nws rab niag tawm plaws ces nws sawv tsees los mus kho nws niag ris tag ces nws los zaum ntawm kuv ib sab na. Ces nws muab kuv khawm tsawv, muab kuv puag rawv. Ces kuv txawm hais rau nws tias, ua cas zoo li koj rab niag loj luaj? Nws rau kuv tias, xyov puas loj, xyov koj puas nyiam. Kuv teb ntua rau nws hais tias, nyiam mas, nyiam tshaj plaws li os. Ua cas koj rab twb loj tag npaum no, koj tus poj niam nej ho sib nrauj na? Nws luag luag nws txawm rau kuv hais tias, hauv yog poj niam ces poj niam niam nyiam qhov hauv no cov na. Vim yog lub neej txom txom nyem poj niam khiav mus tham Hmoob Meskas poj niam thiaj khiav lawm xwb. Kuv hais rau nws hais tias txhob dag li ntawd no, Hmoob Meskas los yeej tsis zoo npaum li Hmoob Nplog li. Hmoob Meskas tham lub xov tooj xwb twb tsis tau sib hlub. Ces nws rau kuv hais tias, ua cas koj yuav hais tau kuv muaj siab luaj, kuv ces nyiam tus poj niam xav kiag ib yam li koj ntag. Kuv mas kuv yog ib tug txiv neej uas kuv ua tau tau tas zog na, kuv yog ib tug txiv neej ua tau heev. Seb koj puas ntshai na? Ces kuv hais rau nws tias, kuv tsis ntshai os, kuv ntshaw xwb. Nws rau kuv tias txhob dag mas, ua cas nej yuav hais tau lus muaj siab tag npaum. Kuv sis kuv yog ib tug txiv neej uas kuv ua tau tau heev li. Ntshai tsam ob peb hnub es wb sib tham mus kuv ua tau tau koj tsis nyiam xwb, ces kuv hais rau nws tias kuv mas haj yam nyiam. Ces wb txawm tev tev pob kws tag no, tev pob kws tag ces wb cia li los mus sib khawm sib puag tawm xwb, ces kuv txawm hais rau nws hais tias kom nws mus. Kuv yeej tsis xav kom nws mus kiag, tab sis mas kuv rau nws tias kom nws mus tsam yeej tsis lawv paub tias nws tuaj tham kuv. No nws hais rau kuv tias paub los tsis ua cas mas, koj twb tsis muaj txiv thiab kuv los twb tsis muaj poj niam, sib tham yeej tsis txhaum qhov twg. Kuv tias ub, tab sis tsam nrov nrov zej nrov zos, es yog tham los mus txog vaj txog tsev mam li tham, wb twb tuaj nyob nyuag pliag no lawm ces koj rov qab mus. Nws rau kuv tias nco koj dhau tsis xav mus ces wb kuj nyob nyuag pliag ntxiv na. Wb nyob nyuag pliag ntxiv mas thaum Yus ntsib tus txiv neej no nws muab yus ua no mas nws twb kam kam rau yus tias nws ua tau tau tab sis nws muab yus ua tag ib teg nws cia li tsum lawm. Ces nws cia li los mus piav ncauj xwb mas yus xav kom nws rov qab muab yus ua. Twb xav xav kom nws rov qab muab yus ua dua, lam yog yus tus txiv nws yuav mus tsev no mas yus twb hais tias thaum yuav mus ces ua ib teg tso. Tab sis ua cas nws yog niag Hmoob xwb es nws thiab yus nyuam qhuav sib paub tau ob nyuag hmo no xwb. Es yog hais los tsis zoo hais thiab yus yuav xav tag npaum no lauj, twb aim tsis txaus li. Tab sis tham zog ntawd ces nws cia mus tsev lawm na, nws cia mus tsev lawm ces dhau kiag ntawd ces nws cia tsis tuaj nrog kuv nyob lawm. Ces kuv yeej ntsia ntsoov txoj xub kiag seb nws puas tuaj los nws tsis tuaj. Ces ntais ntais pob kws ces lawv twb ntais lawv cov niag hauv ntej tag, ces tshuav kuv daim lawm, tshuav kuv tag ces thaum no kuv txawm hais rau niam pog hais tias niam, lawv twb ntais lawv cov tag, cov uas peb nyob ze puab kuv ntawd ces lawv twb ntais lawv cov tag, tshuav kuv tib daim xwb ces ntshe kuv yuav ntiav zog. Ces niam pog txawm rau kuv tias ntiav los mas. Kuv txawm tias no kuv yeej yuav ntiav, kuv yeej xav ntiav tab sis kuv tsis tshuav nyiaj li lawm. Yog koj kam no koj tshuav nyiaj ces kuv txais koj li nyiaj mus ntiav zog, kuv muab kuv cov pob kws tag mas muab rau koj. Niam pog tias niam pog los tsis muaj li lawm, niam pog tshuav kiag ib lab nyiaj xwb thiab. Es kom nug kuv tus niam ntxawm nkawd ces kuv txawm tias cov niam ntxawm nkawd puas muaj thiab ces kuv niam txawm tias nug mas. Ces kuv thiaj nug niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd ces nkawd thiaj txais nyiaj rau kuv mus ntiav zog na. Kuv ntiav zog tsuas ob hnub peb hnub ntawd xwb ces ntais tag nrho kuv thaj pob kws lawm. Ntais tag nrho kuv thaj niag pob kws ces kuv txawm coj los mus ntim tau tib nyuag uas txhab. Ces kuv los tsev tau tsib hnub na, los tsev tau tsib hnub ces kuv txawm xav tias yus tsis muaj txiv neej tsis muaj tus mus zov li thiab. Cov niag nyob ze kuv ntawd los lawv yeej mus pw zov na, lawv yeej mus pw zov thiab. Thaum no peb ua teb nrog nplog xwb ces yog nplog ua tag ces nplog pheej nyiam nyiam tso nyuj los mus noj tej niag quav kws ntawd. Ces kuv txawm hais rau kuv niam pog thiab niag kwv tias, thiab niag niam ntxawm tias kom peb mus muab kuv cov niag pob kws ntaus kiag. Ces hu kuv tus niam dab laug thiab tus dab laug nkawd tuaj nrog peb, ces peb kuj mus muab kuv cov niag pob kws ntaus tag ces kuj tau ib nyuag qho nyiaj thiab. Tau ib qho nyiaj thiab ces thaum no kuv txawm los mus rau pem tsev pem no na, ces niam dab laug nkawd yeej rau kuv hais tias kom twb ntais pob kws tag, tej liaj tej teb los twb muaj tag ces kom kuv rov qab mus. Kuv xav xav ces kuv kho kho siab, xav kuv kho kho siab ces kuv txawm hais tias cia kuv xav tso. Ces kuv xav tso ces dhau li ntawd los ces kuv cia tsis tau mus na, kuv pheej tias li cas los ntshe kuv yuav rov qab xwb tab sis muab tsis tau lub sij hawm thiab kuv tsis xav mus li ces pheej nyob thiab pheej nyob ces twb noj 30 lawm. Kuj los mus noj 30 tag mas cov txiv neej Hmoob nyob rau peb zos mas nyiam nyiam haus dej haus cawv zej ncig zos. Txhua xyoo yog kuv tus txiv nyob ces kuv yeej tau tiam kuv tus txiv cov qhua tas li na, yus yeej tsis tau mus xauj lawv pov pob li. Ib sib coj ib pab, ib sib coj ib pab los mas yus yeej tsis tau zoo mus saib lawv pov pob, tsis tau kev mus cuav zos kiag. Tiam sis ua cas xyoo no kuv tus txiv tsis nyob ces tsev los qha ntseg li ntag ces los txog kiag rau hnub xiab ob xwb. Los txog rau hnub xiab ob ces kuv cov me nyuam tab tom noj mov ces nws twb tuaj khob qhov rooj lawm, khob qhov rooj ces kuv txawm mus qhib qhov rooj, kuv qhib kiag ua cas yog nws, tab sis kuv tsis qhib dav ces kuv rau nws tias ub koj tuaj los koj tuaj dab tsi? Ces nws ntxhi rau kuv tias leej twg nyob hauv tsev ces kuv rau nws tias tsis muaj, kuv cov me nyuam xwb. Nws rau kuv tias nco koj dhau lawm. Kuv hais rau nws tias ub tsum koj txhob los na, ces kuv tsis pub nws los. Ces nws hais txawm rau kuv tias nco koj dhau yuav ua cas, ib nyuag pliag koj tawm tuaj nraum no na, koj txhob nyob ntev. Ces kuv txawm tias koj yuav mus dab tsi los koj mus koj, es no kuv muab kuv cov me nyuam pw tsaug zog tag rau kuv mam li los nrog koj tham. Ces ntxawm hais rau kuv tias ua li ntawd, vim hais tias kuv tus tub hlob ntawd ces nws twb txawj txawj hais lus, txawj txawj tau xaiv na, muaj hnub nyoog li plaub lub xyoos ntau ham tsib lub xyoos ntawd tab sis keej keej tham lus. Ces kuv txawm ntshai tsam kuv tus me nyuam ntawd pom ces nws lam coj mus qhia niam pog thiab ces kuv txawm hais tias kom nws nyob twg nram zos. Ces kuv cov me nyuam kuv pub tsuj tsuag mov rau lawv noj tag nrho ces kuv tias kom lawv mus pw, kom lawv mus pw ces coj cov me nyuam mus ntxias pw tsaug zog tag nrho ces nws tab nug ntxhi qhov tsev rau kuv tias tsuj tsuag mas tsuj tsuag tos tsis tau li lawm, ua cas koj yuav ua ntev tag npaum? Ces kuv rau nws tias tos me mas. Ces nws rau kuv tias tsuj tsuag mas me nyuam puas tau tsaug zog? Kuv tias tsaug zog lawm, pib tsaug zog lawm. Cov me nyuam tsaug zog kiag xwb ces kuv qhib loo qhov rooj tag, tawm mus nrog nws sib xyuas sab nraud ntag na, kuj tsis kam yuav ua hauv tsev thiab. Ces wb tawm mus sib txiag nyob rau nram zoov mas zoo nyob tiag tiag. Nws muab yus nqa loo ceg tag nrho, nws muab yus tig loo thaj niab tom pob tw, nyuam qhuav muab yus tig tig pob tw tag nrho rov qab muab yus tig loo xub ntiag, tig loo txog ntua ib nyuag pliag muab yus qhau pw nthi, noj los noj zuaj los zuaj kov los kov li ntag. Ua ces zoo nyob tiag tiag. Nws muab kuv ua ua tag nrho thaj no ces nws cia rov qab mus tsev lawm. Ces dhau kiag li ntawd ces tus txiv neej no yeej tuaj muab yus aim ua ntau zaus li ntag, tab sis nws kuj tsis tab meeg tuaj tham yus thiab. Nws tsis tab meeg tuaj tab sis mas lub sij hawm thaum twg nws qau tawv ces nws tab tuaj. Ib vas thiv no ces nws yeej tuaj txog ob zaug ob zaug li no, nws kuj tsis tuaj txhua hmo thiab. Ces txawm ua thiab ua ua thiab ua li no ces kuv thiaj hais rau nws hais tias wb twb sib tham los mus tau ob peb hlis no lawm thiab, koj pheej tab tuaj muab kuv ua no, kuv nug koj seb koj puas yuav kuv. Yog koj lam tham ua si xwb ces tsum wb muab tso tseg. Thaum wb kev hlub tsis tau loj thiab thaum kuv tseem hlub koj tsis tau tag kuv lub siab. Es yog hais tias koj yuav tham yuav no ces txawm tham kiag, es tsis txhob li no. Yog hais tias koj yuav tham kuv yuav no ces wb mam li tham mus ntxiv, ho yog hais tias koj yuav tham ua si xwb ces tsum muab tso tseg. Ces nws hais rau kuv hais tias kuv twb hlub koj tag npaum no es koj tseem hais tias kuv tsis hlub koj, es tseem tshuav dab tsi? Kuv hais rau nws hais tias zoo li kev sib tham sib hlub tsis muaj, tab sis yog thaum twg koj toob kas koj yuav xav sib ua ces koj mam li tuaj xwb. Es no zoo li kuv huj xwm tau hais tias txawv txawv xyov koj puas yuav hlub kuv tiag. Ces nws txawm hais rau kuv tias nws yeej hlub kuv kawg, nws yeej hlub kuv kawg tab sis xov tooj los kuv tsis muaj, yam sib tham li cas. Ces kuv rau nws tias yog tias nws tham kuv tiag hlub kuv tiag ces kuv txiav txim siab mus yuav ib lub xov tooj. Vim yav tag kuv nyob rau npab noj xwb, kuv nyob rau npab noj xwb, kuv los yuav kuv tus txiv ces kuv tus txiv yeej muaj rau xov tooj na. Tab sis kuv yeej tsis muaj xov tooj ces yog neeg yuav hu ces yeej hu rau kuv tus txiv, kuv tej txheeb ze hu los hu rau kuv tus txiv xwb. Kuv tus txiv tuag ces kuv niam pog lawv txawm muab kuv niag txiv niag xov tooj coj mus pov tseg nrog kuv tus txiv lawm. Ces tsis muaj xov tooj los lauj, tsis muaj xov tooj ces thaum twg yuav hu ces pheej tab mus kom niag kwv thiab niag niam ntxawm nkawd hu xwb vim kuv thab paub kov xov tooj thiab. Qhov kov xov tooj no yus tsis paub los vim yus tsis xyaum thiab na, muaj yus tus txiv nyob ntawd ces yus tso tso siab thiab tej no kuj tsis yog tej yam es yuav ua rau yus muaj muaj siab kov na yom, thiab yus tsis tiv xov tooj kiag. Ces kuv tus txiv tuag tag ces kuv tsis muaj xov tooj siv ces nws hais no rau kuv. Kuv thiaj li txiav txim siab mus yuav tau ib lub xov tooj los ces wb kuj sib tham sib tham ces suav hnub suav hmo ces wb kuj muaj txoj kev sib hlub ua ntu zus los mus na. Ua thiab ua thiab ua ces los tom qab no ces nws los nrog kiag kuv pw hauv tsev los, thaum ntej mas wb sib daj sib deev nraum zoov xwb. Ua thiab ua ua thiab ua ces wb los mus sib daj sib deev kiag hauv tsev lawm. Kuv kuj nrog nws sib tham tau ib lub xyoo nkaus na. Wb kuj los mus sib tham tau ib lub xyoo nkaus, wb muaj txoj kev sib daj sib deev yeej cuag niam txiv lawm. Ho thaum wb pw na yom, thaum me nyuam tsaug zog tag nws tuaj nrog kuv pw ces wb mus pw ib lub txaj ces yeej pw liab qab ploog mas nrog kuv pw tsheej tag hmo nws mam sawv mus lawm. Tej thaum ces twb 4 moos qaib qua ces nws mam li sawv mus lawm. Ces nws txawm caij lub niag tsheb los cav coj tuaj mus zais nyob rau pem peb qaum tsev pem lub niag txhab. Vim hais tias nws dag nws niam thiab nws txiv lawv tias nws mus tham hluas nkauj, nws mus tham hluas nkauj kev deb thiab lawv lub zos, tab sis nws caij nws lub tsheb ces nws tsis coj los mus tso hauv tsev thiab, ntshai tsam neeg pom thiab ces nws coj tuaj zais nyob rau pem peb lub txhab. Ces tuaj nrog kuv pw, pw thiab pw, pw thiab pw ces ua cas hmo no ces nws tuaj na, nws tuaj ces zoo li nws yeej nyuaj nyuaj siab thiab ces kuv txawm rau nws tias kom nws mus tsev ces nws txawm rau kuv tias nws los kuj nco kuv thiab. Nws los zoo nws kuj nco kuv thiab ces nws tsis kam mus ces hmo no ces wb kuj muaj txoj kev sib hlub zoo kawg kiag. Nws muab kuv ua tau peb teg nkaus, hmo no yog hmo haib siab plaws. Ces txog kiag rau 3 moos yav yuav kaj ntug qaib twb qua thaj tsig ntawd lawm. Ces nws txawm sawv los mus tsev no na, sawv los mus tsev no ces ua cas mus txog pem tsis pom nws lub tsheb los cav lawm. Ces nws rov qab los nws rau kuv tias ua cas tsis pom kuv lub tsheb los cav lawm es xyov leej twg muab caij lawm. Kuv tias puas yog na, ces kuv thiaj sawv nrog nws mus. Mus nrhiav tag kuv rau nws tias koj coj tuaj tso qhov twg ces nws rau kuv tias coj tuaj tso ntawm no xwb. Kuv txawm hais rau nws tias ua cas koj coj tuaj tso ntawm no koj tsis coj kiag rau nram tsev. Nws rau kuv tias xyov kuv tsis nco qab coj los mus tso. Ces nws tuaj nrog kuv muaj txoj kev sib hlub thiab nws tuaj tham kuv txhua txhua hmo. Mas nws yeej muab nws lub tsheb zais nyob rau pem na, nws yeej tsis kam coj los mus tso nram tsev no li thiab. Tib no nws lub tsheb pawv lawm na, tib no nws lub tsheb pawv lawm ces nws hais rau kuv tias nws yuav nyeej mus. Ces kuv hais rau nws tias koj yuav nyeej mus koj yuav hais cas rau koj me thiab koj phob nkawd. Lub tsheb los cav ntawd los nyuam qhuav yuav kiag xyoo no xwb thiab ces nws txawm nyob nyob ces twb kaj ntug ntawd. Ces nws mam li mus rau tim tsev lawm, nws mus ces nws hais rau nws niam thiab nws txiv tias nws lub tsheb pawv. Hais mus hais los ces thiaj tias no nws caij los mus tso rau ntawm peb lub txhab ntawd, es tub sab nyiag ntawd mus lawm. Ua thiab ua tom qab no ces cia nrhiav tsis tau nws lub tsheb lawm, nrhiav tsis tau nws lub tsheb los wb yeej tseem muaj txoj kev sib hlub. Tab sis yeej tsis muaj leej twg paub hais tias wb sib tham li na. Wb kuj sib tham los tau kiag ib lub xyoos ntau nkaus lawm. Ces thaum no wb kuj ua pawj phawm lawm thiab lawv mam li paub hais tias wb nyiag sib tham wb kuj muaj txoj kev sib hlub lawm. Ces nws niam thiab nws txiv nkawd tsis pom zoo wb sib tham no. Txawm hais rau nws hais tias kav liam kom txhob tham kuv, kuv yog tus poj ntsuam lawm no thiab zoo li kuv tsis tshua nyiam tu ces kuv laus lawm. Es niam pog thiab txiv yog tsis nyiam, tab sis mas nws nyiam kuv ces nws hais rau kuv hais tias nws yuav kuv es no nws twb tsis yog yuav mus nrog niam pog txiv yawg nkawd nyob, nws yuav mus ua nws lub neej xwb. Nws yeej muaj nws vaj nws tsev lawm es nws nyiam tus twg ces nws yuav tus ntawd. Txog txij nws tham lawm nws yeej paub txog poj niam lub siab, nws yeej paub tias tus hlub yus thiab tus yuav nrog yus ua lub neej mus zoo li cas. Ces nws kuj hais li no thiab kuv kuj xav tias ua cas thawj zaug nws puas poob yus thiab nws hlub yus. Nws yog ib tug txiv neej uas yus nyob nrog sov siab ces kuv yeej xav tias yog nws yuav kuv ces kuv yuav nws xwb thiab. Tab sis nyob thiab nyob, nyob thiab nyob los rau tom qab no kuv yeej ib sib nug nws ib lwm hais tias thaum twg nws mam yuav kuv. Nws hais rau kuv tias tos thiab tos, tos thiab tos. Dhau li ntawd ces nws txawm cia li mus nrog nws tus tij laug tsav tsheb nyob rau sab qaum teb lawm. Mus nrog nws tus tij laug tsav tsav tsheb ces nws cia tsis rov qab los. Nws cia tsis hu xov tooj rau kuv lawm thiab thaum no ces nws mus tham tau ib tug hluas nkauj pem lawm. Nws tham tau ib tug hluas nkauj pem, nws tham tau li plaub lub hlis xwb ces nws twb coj los mus lwm qaib na, coj los mus lwm qaib tag nrho xwb. Coj lwm qaib tag nrho xwb ces ib niam txiv twb rov qab mus kiag lawm. Ces no lwm qaib tag nrho hmo ntawd, tag kis sawv ntxov ces lawv kuj ua ib nyuag pluag mov me me noj hais tias yog hu plig. Ces ob niag twb rov qab mus lawm ces twb tsis pub kuv paub li. Tom qab ntawd kuv mam li paub tias nws twb yuav poj niam, twb coj poj niam los hu plig tag los lwm qaib tag ces kuv chim siab. Chim siab tias ua cas nws dag kuv ua luaj, nws twb paub hais tias kuv laus thiab nws twb paub hais tias no nws hlub tsis tau kuv, nws dag kuv dab tsi ces kuj yog qhov kuv mob siab na. Ces tom qab no kuv los nyob thiab nyob kuv mam li ho los mus ntsib kuv tus txiv no no. Tab sis kuv twb los mus nyob tau li peb lub xyoos tom qab no lawm, kuv mam li los mus ntsib kuv tus txiv, kuv thiaj txiav txim siab rov qab los mus pib dua kuv lub neej. Vim yus no twb tsis yog ib tug poj niam uas laus es yuav mus tsis tau tom ntej lawm, yus tseem hluas xwb tsis mus los ntshe yuav tsis tag, es ntshe lub neej yuav tsis kawg. Yus ua ib tug poj niam nyob yus tsis muaj tus txiv yeej nyuaj nyuaj heev. Kuv thiaj li txiav txim siab los mus yuav kuv tus txiv lawm. Kuv tus txiv wb kuj rau rau siab ua lub neej, wb lub neej kuj nyob xwm teb xwm chaw, kuv tus txiv los yeej hlub kuv tshaj li thiab. Tom qab ntawd kuj hnov kuv niam pog hais tias nws tus poj niam tsis kam ua rau kuv rab niag qau rov qab tawv tas zog ces kuv rau nws hais tias koj puas kam kuv rov qab ua ib teg ntxiv. Ces nws hais rau kuv hais tias yog koj yeej hlub kuv tiag ces ua ces ua xwb mas. Kuv hais rau nws hais tias hlub mas, kuv yeej hlub koj kawg, ces nws kam rau kuv ua ces kuv thiaj rov qab nce kiag rau saum nws plab. Kuv nce hlo rau saum nws plab, kuv tsij loo kuv rab niag qau rau hauv ces kuv muab nws aim na, kuv rov qab muab nws aim, muab nws aim ceev, muab nws xoom ceev ceev nrov nplij nplij nploj nploj tsuag ob peb teg tag nrho. Ces xav ua kuv cov niag phev txawm txua nyob rau ntawd thiab thaum no mas nws thiab yus nyuam qhuav sib ua thawj zaug xwb nws tseem txaj muag tsawv rau yus na yom. Ho zoo li yus los yus kuj tseem txaj muag tsawv rau nws thiab ces kuv muab nws ua tsuag tsuag tag nrho ib teg ntawd. Tej zaum yeej tsis zoo nws nyob na tab sis yog yus thawj zaug xwb ces zoo zoo yus nyob na yom. Ces yus zoo siab tas zog. Kuv muab nws ua tag li ntawd ces kuv txawm hais rau nws hais tias kuv mus tsev lawm na, lig lig lawm. Ces nws hais rau kuv hais tias nrog kuv nyob mas kuv twb tsis tau luag pw, ua kuv luag pw, ces nws hais no rau kuv. Ces kuv txawm xav hais tias ub, tsam ib pliag nws niam thiab nws txiv paub es yus tau yuav nws os, es kuv twb tsis tau xav yuav poj niam thiab. Thaum uas yus xav ua nws mas yus yeej lees txhua tsav txhua yam tab sis thaum nws yuav kom yus nrog nws pw no ces yus ho muaj qhov ntshai thiab na. Ces ua ua tsis tau li cas ces nws hais rau kuv hais tias tej zaum ntshe kuv yeej tsis hlub nws tiag, kuv lam dag nws lub cev xwb. Ua li cas nws kom kuv ua nws luag pw xwb cas kuv tsis kam, ces kuv rau nws tias thiaj ntshai cov laus paub xwb. Ces nws thiaj hais rau kuv tias cov laus paub ces kuj sib yuav xwb mos, koj twb hais rau kuv hais tias koj yuav yuav kuv no ne. Ces tsis pom qab yuav ua li cas na, tsis pom qab yuav ua li cas ces thiaj hais tias yog li ntawd ces cia kuv nrog nws pw na yom. Ces kuv txawm nrog nws pw ces ntuj, thawj zaug nrog hluas nkauj pw, yeej tsis tsawg zog na yom, kuv niag hluas nkauj los yeej tsis tsawg zog thiab ces kuv tab muab nws kov, muab nws kov mis, muab nws zuaj mis thiab muab nws ntxais tej me qab caj pas zuaj nws lub mis mas yus pw rau saum nws plab mas muab nws kov. Ces kuv tus hluas nkauj nws hais rau kuv hais tias koj yeej tsis tau nrog leej twg sib ua dua li los? Kuv hais rau nws hais tias tsis tau, koj yog thawj thawj tug xwb. Tab sis kuv kuj tsis noog nws vim kuv yeej paub tias nws yog tug poj nrauj lawm, nws yeej ntsib los na yom, nws yeej ntsib dhau los lawm. Ces kuv kuj tsis kav yuav noog nws, noog tsam nws xiam thaj thiab nws tsis paub teb yus no na. Ces hmo no kuv cia nrog nws nyob nyob txog ntua li 2 moos ces kuv mam li los mus tsev na. Kuv mam li los mus tsev lawm ces thaum kuv los mus txog tsev ces twb pom kev dawb vog ces kuv cia li los mus pw lawm. Txawm cia li dhau li ntawd los mus ces kuv tiv kuv tus hluas nkauj no, kuv tiv tiv kuv tus hluas nkauj no ces o, thaum no niam tij lawv thiaj li xwj tau, lawv thiaj li xwj tau hais tias kuv tham tus hluas nkauj ntawd nws mus nrauj ib zaug txiv los lawm. Es kuv tus hluas nkauj ntawd mas twb yog es thaum nws nyuam qhuav yuav txiv na yom, nws yog me nyuam yaus xwb ces nws mus nws tsis txawj ua nyab thiab kaj ntug los nws tsis paub sawv, niam pog lawv tsis nyiam. Lawv tsis nyiam es ob tug thiaj sib nrauj lawm, tab sis kuv tus hluas nkauj no mas yeej yog peb tag kis xwb os. Peb tag kis ob tug rov qab sib nrauj los xwb, tab sis xyov kuv niam tij lawv mus xwj lawv li cas ces lawv xwj tau li no na. Ces kuv niam tij txawm los qhia kuv niam hais tias kuv tham niag poj nrauj ntawd mas kuv tiv niag poj nrauj ntawd kuv mus txhua txhua hmo, mus yav kaj ntug yav kaj ntug es kuv los xwb. Ces yog kuv mus tiv tau niag poj nrauj ntawd ces kuv niam txawm noog kuv na. Kuv niam txawm noog kuv ces kuv thiaj qhia kuv niam thiab, tab sis kuv niam kuj muab kuv hais hais tias yus yog tug hluas nraug es koj mus tham cov hluas nkauj xwb. Ces kuv niam kuj hais kuv thiab ces o, tom qab no ces kuv tso tsis tau tseg lawm lauj, lawv yim hais ces kuv yim mus, yim hais ces kuv yim mus lawm xwb. Kuv mus tham kuv tus hluas nkauj no ces mus zaum twg los tau aim, mus zaum twg los tau aim lauj, ces kuv tiv nws tas zog thiab thaum wb sib sib ua kam lawm na yom. Wb sib swm lawm ces kuv mas kuv niag tsis txawj sib ua na, tsis tshua tau txawj sib ua thiab yus nyuam qhuav pib sib ua xwb ces yus tsis txhav. Ces thaum uas wb sib ua tau ntev tsawv nws tsis txaj muag rau yus thiab ces kuv tus hluas nkauj nws yeej tuaj saum toj ntau xwb os. Nws yeej tuaj saum toj ntau thiab cov poj nrauj no mas lawv txawj sib ua. Lawv txawj sib ua mas lawv tuaj saum toj thiab lawv yeej muab yus npuav qau na yom, muab yus npuav qau zoo nyob zoo mloog. Ces yus ho yog niag me nyuam tub hluas xwb thiab lauj. Ces yus tsis tau nrog ib tug hluas nkauj pw dua li, thawj tug ces yog nws xwb thiab ces o, thaum no cia li lo nkaus rau nws lawm. Ces yus tsis xav mus tham lwm tus, txawm hais tias lwm tus yuav zoo nkauj tshaj los yus tsis pom qhov zoo nkauj na. Yus tsuas pom yus tus, yus tsuas paub yus tus xwb. Ces txawm ua thiab ua, ua thiab ua ces kuv niam lawv kuj hais hais kuv tab sis kuv niam lawv yeej tsis hais kuv npaum niam tij na yom. Ces peb niam tij no mas nyaum nyaum thiab tsis tsaim tas zog no, tsis tsaim ces kuv niam lawv mas kuv niam niaj lus tsawg tsawg kuv niam txawm hais rau kuv niam tij tias nyab, yuav ua cas yuav ua na, koj twb hais tias cov ntawd nim yog koj cov uas txheeb ze xwb no ces seb koj yuav ua cas thiaj tso tau. Yeej qhia ncaj qha hais tias yog hais tias tub mus yuav niag ntawd xwb ces kuv yeej tsis pom zoo li na, tiam sis kawg kuv tsis pom qab yuav hais cas rau nws li lawm. Hais ces nws tsis teb kuv ib los li ces tsis pom qab yuav hais cas, seb koj yuav ua cas ces ua na. Ces thaum no kuv niam tij txawm cia li mus hais rau kuv niag hluas nkauj niam thiab txiv hais tias kuv niam tij lawv tsis pub tham, vim hais tias kuv tseem yog ib tug hluas nraug, ho kuv tus hluas nkauj ntawd yog poj nrauj lawm tsis sib phim, es li cas los kom lawv tus hluas nkauj tso kom tau kuv. Peb yeej tsis pub tham, tham los yeej tsis pub yuav no na yom. Ces niam tij txawm mus hais ntawd rau ces kuv tus hluas nkauj paub ces kuv tus hluas nkauj quaj tas zog mas thaum no yus hlub hlub nws thiab ne. Ces nws hais rau kuv hais tias peb niam tij mus hais ntawd no na. Ces ua cas txawm dhau li ntawd na yom, txawm dhau ntawd ces xyov niam tij dag tiag, niam tij hais tias Hmoob Mes Kas twb yuav los yuav kuv tus hluas nkauj no lawm, es kom kuv txhob tham tham thiab ces kuv mob siab thiab na. Kuv mob siab thiab ces ntu ntawd kuv tiv tas zog ces kuv tij laug yeej cem cem kuv heev na. Tij laug hais rau kuv hais tias tso mus kawm ntawv los tsis kawm ntawv mus tham poj laib tas li xwb. Ces kav liam mas txhob kawm ntawv lawm nyob hauv tsev xwb os. Ces tij laug txawm cia li coj kuv mus nrog tij laug thauj pob kws tau ob peb hnub ntawd. Ces thaum no tij laug coj kuv mus thauj pob kws tau ob peb hnub ces kuv tsis tau ntsib kuv tus hluas nkauj los thiab kuv niag tij laug muab kuv niag xov tooj yeev na yom. Yeev ces kuv tij laug yeej tsis xav tias muab kuv xov tooj yeev na, tab sis kuv niam tij tias kom muab lub xov tooj cia mas thiaj tso tseg tau xwb. es tham tib tug niag zoo li ntawd xwb, yeej paub hais tias los nrog peb nyob tsis tau, peb lub neej khwv khwv. Tub ua tub nkeeg twb tsis ua liaj ua teb li, ua poj laib ua poj laib xwb. Ces niam tij hais no yom, ces tij laug cia muab kuv xov tooj ywm. Ywm ces tij laug mus ces kuv txawm hais rau tij laug tias kom tij laug muab kuv xov tooj rau kuv, ces tij laug rau kuv tias hauj yauj nyob ntawm koj niam tij os, koj niam tij os, kuv muab ywm no kuv muab rau koj niam tij lawm ces kuv chim tas zog na. Ces kuv tij laug txawm cia coj kuv mus teb tau kiag li kaum tawm hnub ntawd ntag lauj, ntev loo lawm ces kuv nco kuv tus hluas nkauj. Kuv nco kuv tus hluas nkauj ces tsis pom qab yuav cas ces hnub ntawd kuv tij laug txawm mus thauj pob kws ces sab kuv thiab ces kuv txawm los nyob tsev na ces kuv thiaj hais niam tij hais tias kom niam tij muab kuv xov tooj rau kuv. Ua cas kuv twb loj loj tiav ib tug hluas nraug lawm, kuv tsis yog me nyuam yaus lawm, ua cas niam tij tseem muab kuv xov tooj ywm li ntawd thiab? Ces niam tij hais rau kuv hais tias tsis ywm ces yeej tsis tau li. Koj paub tias koj tham niag ntawd niag poj laib xwb na es koj tsis qias neeg los cas? Es koj yog ib tug hluas nraug ces koj tsis mus tham cov uas hluas nkauj, es cas koj mus tham tib niag poj laib li ntawd xwb? Ces niam tij txawm cem kuv na yom. Txawm cem kuv ces kuv yeej chim tas zog thiab tseg ntev lawm ces yus nco yus tus hluas nkauj xav xav nrog nws sib ua heev na. Mas yus nco nws lub me xub ntiag mas ntuj thiaj txawj nco tshav ntuj nrig. Thaum yus pw yus rab qau tawv mas yus xav txog kiag thaum es yus nrog nws pw yus muab tsij kiag tib rab me sov so rau hauv na. Thiab yus rab me qau tawv yus nco thaum nws los mus tuaj loo saum toj na yom, los mus tuaj loo saum toj thiab nws mas tsis qias neeg li. Es nws lub me qhov ncauj nws nyiam nyiam tha li ncauj liab liab nws niam npuav nkaus yus rab me qau na. Ua cas yuav mus zoo nyob tag npaum ces nco kuv tus hluas nkauj no ces nco tiag tiag. Thaum no ces tsis muaj ib tug tib neeg twg hais tias yuav nco tshaj tus hluas nkauj lawm na. Thawj zaug xwb thiab thawj zaug ua hav xwb thiab ces nco kuv tus hluas nkauj dhau, kuv kom niam tij muab xov tooj rau kuv los niam tij tsis kam muab ces kuv chim tas zog. Ces hnub no kuv mus da dej tag ces kuv xav hais tias kuv da dej tag ces tsis muab xov tooj rau kuv los kuv ntsib kiag kuv tus hluas nkauj xwb. Kuv mus da dej los txog ces niam tij muab niag kab ces tsheb zais thiab lauj. Niam tij cia muab kab ces tsheb zais ces kuv los nrhiav nrhiav tsis pom ces kuv txawm tias niam tij, es tus kab ces tsheb ces niam tij rau kuv tias koj mus dab tsi? Kuv tias kuv mus hauj lwm xwb, kuv mus ua si xwb. Ces niam tij rau kuv tias yeej paub tias koj mus tham koj tus poj laib ntawd xwb mas, koj tus poj laib ntawd muab Meskas tuaj los qhaib lawm, koj pheej mus tham dab tsi tsam pliag peb tau plaub. Kuv muab zais lawm, kuv tsis pub mus. Ces niam tij cia tsis pub kuv mus thiab. Mas kuv tus niam tij ntawm no niag ncauj heev no, niag ncauj heev thiab niag tsis tseem niag nyob nyaum tas zog. Tab sis nws ho ua ua tau niam thiab ces thaum uas txij thaum nws los nrog peb nyob na yom ces dab tsi los txawm nws cem thiab nws heev los nws ua tau thiab ces kuv niam lawv kuj ho yeej tsis tshua kam hais nws thiab vim nws niag hais tau ua tau ne. Yog li ntawd thaum no ces nws cia muab kuv niag kab ces zais lawm ces tsis tau kab ces thiab ces kuv txawm mus qis txiv hlob lawv tus. Ces txiv hlob hais rau kuv tias mus twg no ces ua cas tos nco xwb ces niam tij twb tuaj txog lawm. Ces niam tij txawm hais tias hlob na, nej tsis yuav muab kab ces rau nws na, nws tham hluas nkauj tham niag poj laib xwb los mas, es niam peb tsis pub tham. Niam peb tsis pub tham, kuv twb muab kab ces zais, nej tseem muab nej lub rau ib pliag coj tsheb mus ua ntog los yog ua puas li cas ces tsis muaj twg them na, peb tsis paub na. Ces hlob lawv tsis kam muab kab ces rau kuv thiab muab hais kiag thaum no mas yus yeej niag khib dwb tsawv thiab na yom. Yus tiv hluas nkauj lawm thiab ces yus niag khib dwb tsawv thiab ces niam tij tsis kam muab rau kuv ces kuv chim siab dhau ces kuv rov qab los mus pw ces thaum no yus yog ib tug txiv neej, txog txij hais tias yus quaj kua muag tawm na yom ces yeej yog yus nco yus tus hluas nkauj dhau thiab yus chim dhau lawm na. Kuv taij kom muab xov tooj rau kuv, kuv nrog kiag kuv tus hluas nkauj tham los tsis kam, kuv yuav mus no tseem muab kab ces zais thiab ces kuv chim siab dhau ces kuv pw txog rau 12 moos ces kuv pw tsis tsaug zog li nti kuj khuav lawm xwb ntag. Npab tam tseeb niag niam tij no, tsis paub tias luag twb tiav hluas nraug luag qau kuj txawj tawv thiab las kam. Tseem muab kab ces cia thiab muab kuv lub xov tooj ywm li no thiab nco hluas nkauj tag npaum no. Kuv thiaj li maj mam qhib qhov rooj, qhib qhov rooj ces kuv xav hais tias kuv yuav mus qhib qhov rooj kuv nyiag tus kab ces saib niam tij muab rau qhov twg, tab sis ua cas thaum kuv maj mam qhib tau niam tij lub qhov rooj ces niam tij hnav lub niag ris luv luv, niam tij cia pw tib tug niag nrab ceg kus, ho pw tib tug niag uas mis dawb paug ntawm na. Mas niam tij thiab kuv tij laug nkawd tseem muaj ib niag me nyuam muaj li 1 xyoos na yom. Ces niag me nyuam yeej tseem noj kuv niam tij mis, mis yeej tsis tshua muaj kua lawm, tab sis me nyuam pheej noj mis ces yuav tau muab mis rau noj na yom, tsis muaj kua los yuav tau muab mis rau noj kom me nyuam tsaug zog. Ces niam tij cia li muab niam tij niag mis plhws rau ntawd ces tej zaum ntshe plhws rau tus me ab noj no, tab sis me ab tsaug zog lawm. Kuv thiaj li pom kiag niam tij ob lub niag mis dawb paug, nci qab dawb paug ntawd thiab ces txawm ua rau kuv qau tawv heev heev ntag lauj. Kuv qau tawv heev ces kuv cia li nkag plho mus ces kuv mus xuas tsuag tsuag ntawm tej ces niam tij tsim dheev na, niam tij tsim dheev niam tij hais rau kuv tias koj los dab tsi no na. Ces kuv saib zoj niam tij tsim ces kuv cia li mus tsawv nkaus niam tij caj dab na yom. Kuv tsawv nkaus niam tij caj dab kuv cia li muab niam tij hmo ntho ces niam tij rau kuv tias tso kuv na, koj ua dab tsi koj ces tej zaum ntshe niam tij xav tias tsam kuv niam tij ntaus los muab niam tij nyem caj pas. Ces ua cas kuv txawm cia li muab niam tij caij hlo ntag, kuv muab niam tij caij hlo ces kuv cia li tuaj loo saum toj, kuv cia li cev tes mus zuaj kiag niam tij mis ntag lauj. Kuv cia li ib zuaj ib zuaj niam tij mis. Tos nco xwb ces thaum no kuv qau tawv dhau lawm na, tseg ntev tsis tau aim hluas nkauj thiab na yom. Thaum kuv tus hluas nkauj ntawd kuv niam tij lawv tsis tau txwv wb ntawd na. Lawv tsis tau txwv wb ntawd ces kuv mus txhua txhua hmo na, kuv mus txhua hmo mas kuv twb yeej mus yuav kaj ntug yuav kaj ntug mas mam li los mas. Koj mus nrog koj tus hluas nkauj nyob ib hmos no mas koj yeej tau muab nws txiag txog ob teg peb teg koj mam los tsev na yom. Thaum yus tub hluas ces yus qau tawv heev tas zog ces yus yeej mus muab nws txiag txhua hmo na. Ces thaum uas yus qhaj ntev no ces yus qau tawv kawg kiag ces cheem tsis tau tus kheej lawm. Kuv thiaj li nruab loo kuv rab me qau rau hauv niam tij paum, kuv muab niam tij lub niag ris hle kiag txaj nram hav ces niam tij nti ntag lauj, niam tij nti ces kuv ntshai tsam kuv hle tsis laib. Kuv thiaj li muab kuv niag ntiv taw maum xoo coj los mus hle kiag niam tij lub niag ris tag nrho rau nram ko taw. Ces niam tij yav niag nrad ces tib yav niag liab qab poog lawm xwb ces tos nco kuv tsib kiag kuv rab niag qau rau hauv niam tij paum. Kuv thiaj li muab niam tij nthawv ntag. Kuv muab niam tij nthawv nrov nplij nplij nploj nploj mas ua cas kuv niam tij lub paum loj thiab paum muaj kua zoo ais ua luaj. Twb li me pawg paum ces dav fo xwb ntag na, ho ob lub mis mas loj loj dai vias. Ces thaum no kuv txawm muab niam tij ua kuv ib xoom ib xoom ib xoom ces niam tij cia hais rau kuv hais tias, tso kuv na ha, tso kuv, tso kuv na ha, kwv, tso kuv, txhob ua koj rau kuv, cas koj ntxim ntxub ua luaj. Tso kuv ib pliag kuv qhia koj tij laug na, koj tsis tso kuv kuv qhia koj tij laug ntag hos. Ces niam tij hais no rau kuv tab sis kuv tsis khem li lauj. Thaum no ces ua rau yus qau tawv dhau ces kuv tsis khem li ces kuv cia li muab niam tij nthawv nrov nplij nplij nploj nploj ntawd. Xav ua kuv rab niag qau ces nkag nplhawv nplho nkag nplhawv nplho rau hauv niam tij paum. Ho niam tij lub paum los puav nkawv nkaus puav nkawv nkaus kuv rab niag qau es kuv txawm muab niam tij txiag nrov nplij nplij nploj nploj ces xav ua niam tij ob lub mis loj loj ces co nthaw nthoom co nthaw nthoom kuv saib zoj ua cas yog ua rau yus muaj siab tag npaum no ntev ntev no tsis tau ua paum thiab. Ces kuv tuav nkaus niam tij ob lub mis ke aim ke zuag ke aim ke zuag niam tij ob lub mis. Thaum ntej kuv ua ces niam tij nti nti thiab niam tij nti nti thiab niam tij cem cem kuv, tab sis kuv muab niam tij xoom ceev ib nyuag pliag yus hnov tias zoo nyob kiag lawm ces niam tij cia li tsis cem kuv, niam tij tsis cem kuv thiab thaum no zoo niam tij ib ce cia muag nthav rau kuv lawm. Ces thaum ntej mas niam tij kuj ntaus ntaus kuv thiab ntaus ntaus kuv thiab rub rub kuv, tab sis kuv muab niam tij ua ib pliag ces niam tij cia tso tes plaws. Kuv cia li tau ua niam tij ywj siab ces niam tij cia nrhab ceg ras ras rau kuv ua. Kuv muab niam tij xoom ib tshwm ib tshwm ib tshwm mas ib pliag niam tij hais rau kuv hais tias, Ub kwv, ua cas koj lam zoo koj xwb tab sis mas xav hais tias ntshe koj qau tsis loj koj tsis tau txawj ua paum no. Ua cas koj lam zoo koj xwb tab sis mas cas koj khoom chav tag npaum na? Ces kuv tsis teb niam tij li, kuv siv zog ntsos xwb. Ab, tsis paub hais tias xyov niam tij muab kuv ua zaum no xyov puas tau ua ntxiv lawm. Es kuv tus hluas nkauj los kuv niam tij thiab kuv niam lawv mus hais li ntawd ces kuv tus hluas nkauj chim chim rau kuv thiab. Kuv mus los ntshe yeej tsis laib ua lawm, vim hais tias dhau ntawd los ces kuv yeej mus ob peb zaug tab sis nws yeej kam nrog yus nyob sis nyob zoj xwb na yom, nyob zoj ces nws khiav mus pw lawm. Nws khiav mus pw thiab zoo nws tsis hlub yus ib yam li yav tag na es koj tsis tau aim nws ib yam li yav tag lawm. Ces ua rau kuv qau tawv dhau lawm, kuv thiaj xav hais tias txawm nws rov qab hlub kuv, kuv mus nws nrog kuv nyob los kuv yeej tsis tau ua nws li qub lawm ces qau tawv tag npaum no, kuv muab niam tij ua tsuag ua tsuag tsuag, xa nrov nplij nplij nploj nploj, xa ua kuv cov phev los kiag ib zaug. Kuv cov phev los kiag ib zaug ces kuv rab me qau ram tsis tau tuag thiab. Kuv thiaj li rov qab muab niam tij xoom toj kiag ntag na. Kuv muab niam tij xoom toj kiag ces muab niam tij aim nrov nplij nplij nploj nploj ntag lauj. Kuv rab niag qau ces nkag nplhawv nplho nkag nplhawv nplho rau niam tij lub paum. Niam tij lub paum ces npua nkawv nkaus npua nkawv nkaus kuv rab qau thiab mas zoo nyob tiag tiag. Ua cas thaum no ces niam tij cia li ntsaj los ntsaj hlo los hlo. Tsum na, tso kuv na, tso kuv na. Ces niam tij tab hais li no rau kuv. Niam tij pheej kom kuv tso, kom kuv tso niam tij tab sis mas Niam tij twb ntsaj ntsaj no yog niam tij pheej tab ua suab ntsaj pheej tab ua suab ntsaj thiab. Ces thaum no niam tij lub me suab ntsaj ces tsis yog hais tias ntsaj mob ho, yus ntsia kiag xwb ces yeej paub tias ntsaj zoo nyob na yom, ntsaj tau tib tug me qis muag nti ho, ntsaj tau tib tug me kaum kaum paum xwb thiab ces yeej paub hais tias tab tom zoo zoo nyob ntag lauj. Mas teg thib ib ces kuv muab niam tij aim sai sai paub mas hais tias ob peb nas this xwb na. Tab sis mas los mus rau teg thib ob no ces kuv muab niam tij aim ntev zog, kuv muab niam tij aim ntev zog ces kuv txawm muab niam tij xoov nrov nplij nplij nploj nploj ces ho yog thaum no ces kawg hais tias niam tij lub txaj ces nrov qij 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 ho zoo nyob tas zog. Kuv muab niam tij ua ua ua, ke ua ke zuaj, ke ua ke zuaj ke tsuab niam tij ob lub mis mas thaum no niam tij mas txog siav qhi xwb. Kuv txawm muab niam tij nthawv tsuag nthawv tsuag tsuag nrov nplij nplij nploj nploj. Tag nrho ces kuv thaum kiag kuv rab niag tawm na, tib rab me tawv tawv, tib rab me los phem li, tib rab me liab plaws. Kuv thaum tawm plaws xwb ua cas niam tij txawm cia cev tes los mus tuav nkaus tau kuv rab niag qau. Ces kuv txawm ntshai tsam niam tij muab kuv rho qhaus thiab los kuv thiaj tshem kiag niam tij sab niag tes ces tias rau kuv hais tias, Ab, ua cas niam ntshai ua luaj na? Niam cas los twb muaj lug ua tas lawm, niam lug kov xwb cas niam ntshai cog. Tab sis kuv tsis paub tias xyov niam tij kov zoo los kov phem na yom, ces kuv cia muab ntsaws rau hauv ris lawm. Kuv muab ntsaws rau hauv ris lawm ces hmo no kuv muab niam tij ua tag no ces kuv yeej tseem chim chim na yom, yeej zoo qhov yus qau tawv tawv ntawd lawm thiab tab sis mas kuv yeej tseem chim qees rau niam tij ces kuv thiaj li los rau tom txaj kuv los mus pw. Kuv los mus pw ces txawm tawm plaws rau tag kis na niam tij ua tau tshais ces kuv tab sawv los noj li, ces niam tij thiaj tsa kuv, niam tij rau kuv tias, Cas niam chim luaj na? Txhob chim mas, txhob chim, kuv yeej tsis qhia koj tij laug li os, txhob ntshai tias tsam kuv qhia koj tij laug li cas los kuv yeej tsis qhia mas. Tab sis kuv twb tsis tau xav tias kuv yuav ntshai kuv tij laug na yom, thiab kuv twb tsis tau xav tias kuv ntshai tsam pliag niam tij qhia kuv tij laug ces kuv tij laug muab kuv tua na. Es twb yog kuv nco kuv tus hluas nkauj xwb, niam tij lawv ua ntawd rau kuv ces zoo li lawv cia saib tsis taus kuv na yom, yus twb loj loj na, yus twb tsis yog ib tug me nyuam yaus lawm ua cas tseem ua ib yam li yus yog ib tug me nyuam yaus xwb. Es yus twb loj yus qau twb txawj tawv lawm na, yus twb txawj nrog hluas nkauj pw na es ua dab tsi ntawd rau yus. Ces kuv chim qhov no xwb niam tij txawm cia los ntxias kuv hais tias kom sawv, kom sawv, sawv los noj mov, niam tij yeej tsis qhia rau tij laug. Sawv kom kuv thauj niam tij mus khawb qhov nram teb ces kuv thab niam teb niam tij ces niam tij hais no rau kuv tag ces niam tij rov qab mus lawm. Niam tij rov qab mus lawm ces thaum no niam tij cav nyaum nyaum na has xa kuv muab niam tij aim paum, tsis paub tias luag tej yeej nto hlua lawm na, luag qau kuj txawj tawv thiab. Muab luag tej kab ces tsheb ywm tag, muab xov tooj ywm tag, thaum qau tawv tuaj ces mag aim xwb tiag. Ces nyob rau sij hawm ntawd kuv xav hais tias kuv tsis sawv los tsam ib pliag kuv niam lawv los niam tij qhia ces kuv niam lawv cem kuv thiab. Ces kuv thiaj sawv los na, kuv sawv noj mov tag ces kuv txawm thauj kuv niam tij mus nram teb ces ua cas thaum no kuv xav hais tias niag niam tij nyaum thiab heev tag npaum ntawd na, es ntshe yus muab nws ua tag nws yuav qhia kuv niam thiab yuav qhia kuv tij laug kom uas lawv muab kuv tua no na yom. Tab sis thaum no kuv tsis ntshai tuag no, thaum no yus nco yus hluas nkauj dhau ces xav tias kav liam, muab niam tij ua tag es yog hais tias tij laug muab kuv tua los yog ib qho zoo xwb, muab kuv tua kiag thiaj zoo lawv lub siab mas, muab kuv tua kom kuv tuag kiag thiaj zoo lawv lub siab. Thaum no ces yus xav li no na yom. Ces hnub no kuv thiaj thauj niam tij mus ces ua cas kuv muab niam tij ua tag niam tij ces los mus khawm kuv duav, khawm kuv duav, kuv thauj niam tij mus ces txoj niag kev ntxhab tsawv li. Niam tij los mus khawm kuv duav ces niam tij ob niag mis mas niam tij txhob txwm muab coj los tshiav ntawm kuv nrab qaum, ib tshiav ib tshiav ib tshiav ntawm kuv nrab qaum mas ub, thaum no yus kuj hauj xwm hais tias cas niam tij xu siab tag npaum lawm. Ces niam tij mus txog rau nram teb na, mus txog rau nram teb ces niam tij txawm hais rau kuv hais tias kom kuv nrog niam tij khawb qos ces kuv thab niam kam. Kuv hais rau niam tij hais tias yus kuj khawb yus los as. Ces kuv cia khiav mus nyob rau saum tsev lawm. Kuv khiav mus pw nyob rau saum tsev ces xav npaum li twg los cas nco kuv hluas nkauj, xav npaum twg los cas nco kuv hluas nkauj. Ces twb nyob thiab nyob ua thiab ua ces tom qab ntawd kuv rov qab mus ntsib kuv hluas nkauj. Kuv niam tij lawv muab kuv xov tooj rau kuv na yom, ces kuv hu rau kuv tus hluas nkauj ces kuv tus hluas nkauj muab kuv block tag lawm, kuv hu tsis tau lawm. Kuv hu qhov twg los hu tsis tau lawm ces kuv nco nws dhau kuv thiaj rov qab mus saib nws. Kuv rov qab mus saib nws ces mus thawj zaug ntawd ces tsis ntsib nws na, tsis ntsib nws ces los rau zaum tom qab kuv rov qab mus. Ces kuj tsis ntsib nws thiab ces kuv kuj nug nws niam lawv ces nws niam lawv tias xyov, lawv tus ntxhais pem hauj lwm xwb ces lawv kuj tsis kam qhia kuv na yom, tsis kam qhia kuv ces twb nyob thiab nyob tom qab no kuv mam nug tau nws tus phooj ywg. Ces nws tus phooj ywg mam qhia kuv hais tias kuv tus hluas nkauj ntawd mus kawm xaws tshuab nyob rau hauv nroog lawm. Yog li ntawd thaum no kuv thiaj hais rau nws tus phooj ywg hais tias nws puas tau muaj hluas nraug. Yog li thaum no nws tus phooj ywg thiaj hais rau kuv tias xyov twb tsis paub thiab, kuj pom nws tso ib tug hluas nraug rau Facebook thiab tab sis tsis paub tias xyov sib tham ntev lawm los xyov sib tham lus li tiag. Thaum kuv hnov li no ces ua rau kuv mob siab na, ua rau kuv mob mob siab ces kuv thiaj li paub tias nws nyob rau hauv nroog ntawd ces kuv thiaj li mus nrhiav nws na yom. Hnub ntawd ces kuv hais tias kuv mus kawm ntawv no kuv caij tsheb lawv cav mus. Ces kuv thiaj li caij tsheb ncaj qha rau puag nram nroog puag nram kuv tus hluas nkauj ntag na. Kuv mus txog ces ua cas nws twb muaj hluas nraug lawm tiag, tus hluas nraug tseem tab tom tuaj zov rawv nws. Yog li nyob rau thaum ntawd ces kuv txawm mus heev rau nws ces nws thiaj hais rau kuv hais tias koj pheej tuaj dab tsi, wb twb sib tsom lawm, koj niam thiab koj txiv lawv twb tsis pub sib tham. Kuv ib tug poj nrauj xwb, kuv tsis phim koj, kuv tsis phim koj, koj ib tug tub hluas koj tsij mus tham cov hluas nkauj thiaj phim koj. Es koj thiab kuv wb tsis sib phim. Muab hais qhov tiag lawm kuv tsis phim koj, koj txhob tuaj tuaj lawm na, kuv twb muaj tus tshiab lawm. Ces nyob rau thaum no mob siab kawg kiag, mob siab kiag ces rov qab los ces tso tsheb ces nrov li tsis ntshai tuag li ntag, leej kawg nkaus tsheb cav na yom. Ces los mus ces chim chim siab ces kuv txawm cia li los mus pw. Kuv los mus txog ces twb 7 moos, ces kuv niam lawv nug tias kuv mus dab tsi no ces kuv tsis teb li. Kuv cia li los mus pw ces lawv tias kom noj hmo, kuv tias tsis noj ces kuv niam txawm rau kuv tias yog cas, kuv tias tim nej ntag mog, tim nej thiaj ua rau kuv tus nkauj sib tso lawm. Ua cas nej lub neej siab ntawm nej yuav phem tag npaum nej? Es thaum ub kuv saib nej twb txawj sib tham thiab sav, nej twb txawj sib tham thiab nej thiaj los mus sib yuav. Es ua cas tam sim no nej cov laus no tsis nkag siab peb cov hluas li na, nej pheej txwv peb dab tsi, txwv muaj tus laij dab tsi na? Ces kuv npau taws ces kuv hais no rau kuv niam na. Ces kuv niam tij txawm teb ntua hais tias, Yog twb yog ntshai hais tias tsam ib pliag nej tau lub neej tsis zoo, kuv khuv xim nej txoj me kev hluas thiab tias nej tseem hluas hluas yuav tham los tham tab sis mas kom mus tham cov hluas nkauj, yus yug los ua neeg ib zaug, yus yug los ua neeg ib zaug xwb, yus yog hluas nraug yuav tsum mus yuav tus hluas nkauj thiaj li tsim nyog. Ces kuv txawm hais rau niam tij hais tias, Nej niam paub paub quas laj dab tsi na, nej tsis paub txog tej hluas txoj kev hlub, txhob los hais hais, kuv ntxub nej dhau lawm. Ces thaum no kuv hais no rau lawv. Thaum no ces yus chim siab kawg kiag lauj. Thaum no muab hais kiag kuv nyuam qhuav loj xwb thiab, thaum no ces yus muaj hnub nyoog 17 lub xyoo ntau xwb na yom. Ces los mus ntsib poj nrauj, poj nrauj txawj qoj thiab txawj ua haib zoo nyob dhau lawm ces tiv dhau lawm ces tso tsis tau tseg. Thaum no kuv niam lawv ua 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 thiab kuv tus niam tij lawv ua ua ua, kuv tus hluas nkauj muab kuv tso kiag tseg mas mob kuv siab tiag tiag li na. Vim hais tias nws yog thawj tus hluas nkauj ntawm kuv thiab nws yog tus muab txoj kev sib hlub qhia kuv nrog nws sib hlub na yom. Es tej qhov kuv tsis paub los nws yeej txawj txawj qhia yus na. Nws yog thawj tug uas tau kuv lub cev, thiab yog thawj tug uas kuv tau aim nws, es thiaj ua rau kuv nco thiab ua rau kuv mob siab tag npaum no na yom. Ces txawm twb dhau kiag tus hluas nkauj ntawd los mus na, dhau kiag tus hluas nkauj ntawd los mus rau tom qab no ces kuv tham hluas nkauj ua dog ua dig tsis muaj tus tseem ceeb li lawm. Tsis muaj tus tseem ceeb li lawm thiab yeej tsis muaj ib tug hluas nkauj tias yuav yooj yim npaum li kuv thawj tug hluas nkauj no na. Tsis muaj tus hluas nkauj tias yuav yooj yim npaum li ntawd, koj mus txog koj tham nws, koj mus txog lawv yuav kam rau koj zoo zoo na yom. Tej tug ces koj cev tes tuav nws sab tes xwb los yog hais tias tej thaum koj ib cev tes kov nws xwb mas nws twb muab koj cem no, nws twb muab koj cem tias cas ntxim ntxub luaj li, zoo koj ces mus txhob tuaj lawm. Ho tej tug ces muab yus cem hais tias ua cas twb zoo nraug thiab tab cas xuab luaj li. Muaj tej tug hluas nkauj na, es tej thaum twb tsis yog hais tias yus cev tes kov nws mis na yom, tej thaum yus lam yoj tes mus raug xwb mas nws twb cem yus thiab nws twb ntxub yus. Ua cas cov hluas nkauj no yuav tsis muaj tus yuav zoo ib yam li kuv thawj tug hluas nkauj ntawd. Ces kuv txawm tham tham hluas nkauj los rau tom qab no los ua cas tsis muaj tus haum siab kiag li na yom. Kuj twb nyob thiab nyob, nyob thiab nyob twb los txog kiag rau thaum kuv kawm mos 7. Kuv kawm mos 7 ntawd ces kuv mam los tham tau ib tug hluas nkauj. Kuv los tham tau ib tug hluas nkauj, kuv tus hluas nkauj ntawd ces wb yeej sib tham tau ntev tsawv thiab ntag, wb twb yeej sib tham tau peb plaub hlis lawm. Ces nyob rau sij hawm ntawd ces wb xeem tag mos 7 na, wb xeem tag mos 7 ces wb thiaj li mus xeem nyob rau lawv qhov chaw na yom. Wb mus xeem es thaum no ces wb kuj hais tias wb mus xeem, wb yuav mus kawm khu, ces wb thiaj li mus ua ke. Wb thiaj mus ua ke, thaum no wb mus txog ces wb kuj mus xauj tsev nyob na, wb mus xauj tsev nyob ces kuv thiaj muab kuv tus hluas nkauj no txhom aim. Kuv thiaj muab nws txhom aim tau ib teg. Ces txawm dhau li ntawd los kuv tus hluas nkauj ntawm no thiaj kam kuv nrog nws pw na yom. Ces kuv mam li rov qab tau ua paum dua, kuv mam rov qab tau paum dua tab sis yeej tsis zoo npaum li thawj tug na. Kuv thawj tug ntawd mas koj yuav ua cas los ua ywj siab na yom, thiab nws tseem tuaj saum toj koj kom nws npuav koj tus qau los nws yeej kam npuav tib si, nws hlub koj tas zog. Es yus mus ntsib tus poj niam es nws hlub hlub koj ces koj tiv nws na. Tab sis mas kuv los mus tham tus hluas nkauj ntawm no ces nws yeej zoo nkauj thiab yeej tsis tham tau ntev lawm. Tab sis mas nws yeej tsis pub rau yus ua kiag, nws tsis pub rau yus ua. Koj hais tias yus nrog nws pw ib hmos ces yus tau ua ib teg na. Ho yus kom nws npuav yus tus qau mas nws hais rau yus tias ua cas xuab qias neeg ua luaj, ua cas saib tsis taus kuv li. Es yus hais rau nws hais tias yog ntawd ces kuv npuav thiab kuv yaim koj li. Nws rau yus tias ub xuab dhau koj na, tsis kam. Ces nws yeej hais no rau yus xwb na yom, ces ua cas yeej tsis zoo yam thawj tug los. Thawj tug ces koj nrog nws pw ib hmos no ntshe koj tsis muaj zog ua xwb. Koj tsis muaj zog ua xwb, yog hais tias koj muaj zog ua koj yuav xuas yuav kov li cas los tau, koj yuav ua li cas los koj yeej ua tau na. Es nws yeej tsis cem koj, nws tsis cem koj, tab sis nws hais rau yus tias ua li cas los ua, tsis yog muaj me nyuam ces sib yuav xwb. Ho ua cas tus tom qab no yus hais rau nws hais tias kom muab rau yus ua, yog hais tias muaj me nyuam ces sib yuav, nws tsis kam los nws hais rau yus hais tias ua muaj me nyuam ces yeej kawg yuav. Tab sis mas koj nrog nws pw ib hmos ces nws tsuas pub koj ua ib teg xwb. Ho tej thaum mas koj nrog nws mus tsheej cua kev deb tas zog yom, tej thaum ces mus tsheej tas su los koj hais rau nws hais tias kom nqis sib ua no mas nws cem cem yus, nws hais rau tias ua cas koj xuab luaj nruab hnub nruab nrig no, koj cia yuav nres tsheb tom kev no sib aim txaj muag heev pob, ces nws cia hais no rau yus na. Ua cas kuv yeej nyiam nws kawg kiag tab sis cas zoo wb yeej tsis sib qhaub li lawm. Yog li kuv tus hluas nkauj no, thaum kuv tau kiag nws lub cev tag zoo wb tsis tshua sib qhaub, kuv hais cas los nws tsis kam, kuv hais cas los nws tsis kam ua na. Tham thiab tham, tham los rau tom qab no ces zoo li ntshe yuav pes pais tsis tau. Ces kuv tus hluas nkauj ntawm no wb cia li ho sib tso tseg, kuv cia li muab nws tso tseg lawm thiab. Ces kuv tus hluas nkauj ntawm no nws txawm hais rau kuv hais tias ua cas kuv siab phem ua luaj, kuv muab nws tso tseg tsis. Kuv thiaj rau nws hais tias kuv yeej nyiam thiab hlub koj kawg tab sis cas zoo li wb yeej coj tsis sib haum li. Kuv kom koj ua no los koj hais tias koj tsis nyiam, es kuv hais yam twg los koj tsis nyiam li, es txoj kev sib hlub no xyov zoo li txawv txawv li, zoo tsis tshua nyob sib haum ces kav liam es cia wb muab tso tseg. Ces kuv txawm cia muab kuv tus hluas nkauj ntawd tso tseg thiab na. Kuv muab kuv tus hluas nkauj ntawd tso tseg tag ces kuv mam li ho rov qab los mus ua hluas nraug tham rau tus tshiab na yom. Ces txawm dhau kiag li ntawd ces kuv kuj tau mus kawm kiag ntawv qib siab na, ces hluas nkauj mas coob li coob. Thaum no yus kuj zoo nraug tsawv thiab ces ntshe koj tsis muaj zog tham xwb yom, koj tsis muaj zog tham xwb. Thaum no ces yus cia mus ua ywj siab li na. Mas lub sij hawm thaum yus tseem kawm xa mas yus tham cov me nyuam ntxhais mas lawv tseem nrog lawv niam lawv txiv nyob thiab, ces yus tsis tau ua na yom, yus tsis tau ua thiab muaj niam muaj txiv khoom. Tab sis thaum yus tuaj mus kawm ntawv qib siab no ces cov me nyuam ntxhais los lawv kuj tuaj mus kawm ntawv qib siab, lawv kuj tuaj mus xauj tsev nyob yam yus lawm xwb thiab, ces tsis muaj niam tsis muaj txiv khoom na. Es yog hais tias yus thiab lawv sib nyiam ces lawv yeej kam muab lawv lub cev rau yus na yom, yus yeej ua ywj siab li ntshe koj ho tsis xav ua xwb. Yus yeej zoo nraug tsawv thiab ces cov hluas nkauj mas yeej nyiam nyiam yus thiab, yus tham kiag ib ntus ces yus muab ua kiag. Tham kiag ib ntus ces muab ua kiag mas sij hawm ntawd yog leej twg yog kuv tus hluas nkauj mas tsis dim kuv na, kuv yeej muab txiag tag txhua tus. Txawm tus phem tus zoo nkauj los yog hais tias nws tau tham kuv lawm na, kuv tau tham nws thiab kuv tau hais lo lus tias kuv nyiam kuv hlub nws ces kuv yeej muab txiag kom tau ib teg xwb, es yog tso los mam li tso na yom. Yog li nyob rau sij hawm ntawd ces yus hluas nkauj coob tas zog mas cas muaj tej tug hluas nkauj mas sib ceg sib ceg yog sib ntaus rau qhov uas sib txeeb yus thiab na. Txawm dhau ntawd los kuv thiaj li paub hais tias yog txhob muaj kuv niam tij lawv mas ntshe kuv twb tsis muaj hnub no thiab na, twb tsis muaj hnub yus zoo zoo nraug li no thiab hluas nkauj yuav sib txeeb yus sib ntaus rau yus na yom. Tab sis sij hawm ntawd ces yeej yog kuv chim kawg kiag, yus qau los kuj txawj tawv thiab, thaum ntawd yus yeej xav hais tias ua cas niam tij lawv twb txawj los yuav txiv, thaum ub lawv twb txawj sib tham lawv twb txawj sib ua thiab na, ua cas lawv niam txwv cuag lawv tsis paub sib tham tsis paub sib ua. Ces kuv chim siab heev kuv thiaj li muab niam tij deev ib teg na. Yog li ntawd txoj neej neeg ntawm no kuv muab coj los tham xaus tso tseg txij li no xwb, es peb mam li sib ntsib nyob rau zaj tshiab tom ntej, sawv daws nyob zoo.